lawng na si caah thangṭhatnak le upatnak sunlawihnak vialte amah ta si zungzal ko seh. Nan zate Pathian dawtmi Khrihfabu pumpak le innchungkhar vialte kan Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Khrih chung na chuakmi daihnak pennak a thar in tlung ko seh. Le vawlei cung a si caah hi vialte evangelist minthang hna le thil ti khomi hna tampi lakah kei santlai lo bik sawmtu dingah sawm duh nak thinlung an petu hna Pathian le i Khrihfabu ah nawlneitu hna pastor te le upa vialte nan cungah kai lawm tuk ti kha chim ka duh. Cun Jesuh min in nan Khrihfabu ningpi nan zate Bawipa Jesuh min nan kut kan tlaih hna. Hika hin nan chairman siseh, hikan u thawng siseh, annih pahnih ka theih bikmi hna an si. A dang hi cu ka thei tuk hna lo, nan pastor hmanh hi a min ka theih nain ka hmu kho lo. Le tu hmaiton te kan i hmuh si. Kai lawm ngaingai, zeicahtiah nan pastor zong kanmah ka nu le ka pa hi ramdang kan chuah hnu ah Baptist an si nain hlan ahcun CJC in a rak kal i atu cu believer ai thleng. Keimah zong believer ah khan Laitlang ah thawngṭha ka va chim lengmang i sazate hika ah hika kan pastor zong siseh, Siangun Lian te hna mu ke vialte hrawnghrang Siama ramtang te Pathian min hman pawl khi nan inn chung hi kan ei kan dinnak ramdang nan um lio ah khan kan hi nan inn ah kan lut kan chuah rawl kan ei a ka ti min tam ngai. Hika nan pawngte siapa zong khai kan sia nih a ka chimmi kha mu a min cu ka van philh. Oh, sia Benjamin te hna mu nan inn hi pei kan umnak ka rawl kan ei lengmang an ti le kai lo mah kana vialte an lu an chuahmi theitlai kha kei hong si ve. Pathian nih a kan zaangfah ca mu. Le tutan zong ah hin Pathian bia ruahṭi ka duhmi cu kei nih ka thawngṭha ka chimmi hi vancung pennak thawngṭha a si. Vancung pennak thawngṭha a si caah hin vancung pennak a si ko nain Pathian nih rian a ṭuan duh ahcun keng zong an i thleng ko. Cun Laimi cu nan thei bantukin va le zong hi nupi dawt kan thiam lo. Nupi le zong nih va le fale zohkhenh ning kan thiam lo. Curuang nupi le zong zaangfak tein an um i fale zong thluachuah an hmu lo. Kan hmuh ning hi hrin ṭhan lawng a za lo, khamnak co lawng a za lo. Kan khuahmuh ning hi a ṭhan hau i kan tuahsernak zong a ṭhan hau i nu le va dawt zong a ṭhan hau i minung hawi i upat respect i pek zong ṭhan a hau. Tuahsernak ai dawhmi zong ṭhan a hau. Zo law, mi piangthar kan zia a chiat khawh ning na tuak bal ko lo maw? Khrihfa pa lak zong a hawinak mi piangthar ka dawh meeting tuah celh lomi si cu. Thiang Thlarau nih a hman bak mi dawh an zia kan celh hna lo cu. Dallas zong ah tu hin mino te pakhat rawl a ul bak ni kul ni khat zong rawl ul i Thiang Thlarau nih van hman bak. Mi chung i amah nih chim ning ahcun khuachia le rul zong ka chuah hei ka ti ko le mu. Rawl kha ul i kan naupa pakhat aa ceu in timi nih siapa ka khin Pathian nih a dawt ngaimi um mi kan kal tuah lai ti e law ka ti ka kal. Ka zoh tikah khin mu Thiang Thlarau nih ṭhawnnak nih umpi ko nan a pemh lo tuk. Toidor a pemh lo. Minung hawi upat a thiam lo. Cucaah an pastor te nih an celh bak lo. Pulpit a kai han lungre thei cia. Zeruangah Thiang Thlarau nih le hman phone mi hi sawh chih tuk. Tehte khanan mi thin han ter thlu tim hna. Thiang Thlarau nih hman phone. Cu bantuk ai rawkmi vialte funtom tu ding Bawipa na ka thlah ve. Khrihfabu chung i hruai thiam lo tukmi pawl. Mu? Laimi hi zoh law keimah tin kan khat ko cu. Hawinak in ka cawng e, ka sang e, ka thiam e. Ka hngal le ka ti kho e, mirang holh ka thiam e. Pathian hmai a te nau tukmi hmuh ning. Kan nih Baptist pi, nan nih Living Church, Baptist, eh, believer hei ti bantuk mu. Kan nih Baptist pi cu kan liam in nan nih nan fate the chat hei ti bantuk mu. Pathian hmai ah santlaihnak a nei lomi khuamuh ning a bi tukmi Laimi a kan damter lotu mu lungput kha vialte kha ṭheh dih ka duh. Ṭheh dih ka duh. American ah kum 20 ka um cang inn zong ka nei lo kei cu. Inn ṭha lo ṭha tein hai phorhlawtnak lawng te. Keimah i tinak lawng te. Inn ṭha lo ṭha kha a herh lo ka tinak si lo. Vawlei cung a si a herh. Sifak kan si Laimi kan herh. A hmuh ning tu kha a ngeih zia tu ka thiam piak lo mu. A cheu cu inn ṭha lo ṭha an nei i Lai lei kan sifah ning kan i philh. Kan lung a lian sawsawh. Mirang holh kan thiam le thiam lo kan nih sawh hna cu. Kha bantuk pawl kha Lai miphun a ṭhancher a ṭhanchoter kho lo tu. Kei nih ka kalpi mi le Jesuh dawtnak Pathian pennak ka kalpi mi cu Fim deuh deuh, cawn deuh deuh, tangdor deuh deuh. Inn ṭha nei deuh deuh Bawipa he nun ṭi. American ah hin ka thazaang ṭhawn lio si. American ah hin uh, ti lai 90 2001 in ka phan le American ah Laimi phanmi kan rak tlawm te. Cu ahcun sushi dawr ka rak tu le tangka tampi ka nei. Tangka tampi ka rak neih lio ah khan atu khana khan atu hi kai nuam deuh. Ka kong hi chim ding a tam tuk mu. Inn ṭha lo ṭha ka duh lo ti si lo a biapi ah ka chia hna lo. Zeitluk na rum zong na thi ko la cu. Satan nih hriamnam ṭha bik i a hmanmi cu tangka si ko. Hika kan hawile hna zong hi tangka ti ahcun thi nan ngam cu aw. Tangka ca i nan thluak nan pekmi nan caan pekmi tam ning sertu Pathian a lianngan tukmi ca i caan pek a duh lomi neihchiah zong a siang lomi kan zuatmi uico hmanh nih a neitu a kan upat si kaw sertu upat ṭih upat dawt a thei lomi kan tam tuk. Tutan ah hin kan khuahmuh tampi remh kan cawng lai. Cawng lai. A hram thawk in a dongh tiang rak kai hmanh. Na khuahmuh ning ai thleng lai, na lungput ai thleng lai. Khamhnak tu cu zumhnak thawngin co si ko ee. Hell tla lo dingmi cu kan tor. Asinain ka chim cu thluachuah zong a hmu lomi, taksa a dam hlei lomi, thinlung a dam hlei lomi, thlarau a dam hlei lomi, hmuh ning a dam hlei lomi. Revival cu a ṭha maw? A ṭha ee, a ṭha tuk. Revival atu le atu tlun mitthli tlak luak luak i tengh tluk zong i mu zia pakhat nan i remh lo. Nupi le dawt zong thiam hlei lo, va le dawt zong thiam hlei lo. Ngaihthiam nun zong neih hlei lo, toidor nun zong neih hlei lo, Pathian nawl zong ngeih hlei lo. Kha bantuk ah khan kan Laimi vialte kan miphun ning kan i tap dih. Cucaah kan thinlung put, kan khuahmuh ning, kan thlarau nun, kan tuahsernak vialte kha siamremh dih hau. Phundang ka chim si ahcun dawtnak nei ah kan ṭhang lo, toidor ah kan ṭhang lo, thlacam ah kan ṭhang lo, pekchan ah kan ṭhang lo, nu le va dawt ah kan ṭhang lo, ngaihthiam nun ah kan ṭhang lo, nun thianhlim ah kan ṭhang lo. A ṭhang lomi thingkung cu zeitindah ta nga na on lo cu ta ruk kai kho si ṭung lo. Ka kalnak ah ka chim zungzal cu tu zong hi live nan thlah i kei kha live live i ngeih timi le hmaiton i ngeih ai lo lo cu. Laimi hi mu Bawipa nih a kan zaangfah caah cawnnak a sangmi tampi an um kan i lawm taktak. Hngalhnak le tiampi an cawng kan fa kan nau vialte a ṭha tuk. Chimthiam lei ah an tam taktak a ṭha maw a ṭha tuk ee ṭha tuk ee. Biangeih zong kan thiam taktak. Zei ah dah kan tan? Kanmah lei kam i tuah ve ding phunphai paoh kan huam lo. Na ṭhut bun thlarau eh na ṭhut bun thluachuah na co lai lo. Tuak u law ka piangthar ti i Pathian ṭhatnak kong chim thiam tuk minung pakhat palhnak zong ngaithiam bal lomi. Tutan ah kan cawn lai rak ra hmanh. Vancung pennak na pem ahcun thawngṭha bia na ngeih duhmi zong ai dang cang lai. Na khuamu ning ai dang lai. Na tuahsernak ai dang, ai dang cang lai. Vancung pennak Bawipa zeidah si? Lam zong Lai miphun kan lam ko ṭung holh eh, lai holh theih lo zong kan holh ko ṭung. Kan khup zong kan i bil hallelujah zong voi zazat kan tuah ko ṭung. A piangtharmi kanmah pumpak kan khuamu ning a dam lo kan thinlung a dam lo kan family a dam lo Khrihfabu zong ah kan dam lo. Miphun a dam ṭung lo zeidah sullam Bawipa tiah rawl ul thlacamnak ka hal peng tikah zeiti vancung pennak an pem lo ti. Vancung pennak an pem lo. Vancung pennak hi pastor zong nih an pem hlei lo, evangelist zong nih an pem hlei lo. Khuachia ṭhawl khawhnak power a neimi zong nih an pem lo. Hmun tampi ah vancung pennak kong kan chim hna tikah an mit au in ka theih, an pemh lo khawh ning khi mu. Mah ka kha sual kan phaw hna lai maw? No, sual kan phaw hna lai lo. Vancung pennak cu an zoh len lai nain an hmu kho lai lo ti. An nih len lai nain an thei kho lai lo ti cu. Sual kan phaw hna lai lo, ahohmanh a thei cian kan chuak lo. Ahohmanh piangthar cian kan chuak lo. Ahohmanh nundaw cian kan chuak lo. Ahohmanh Bible ca huam cian kan chuak lo. Vancung pennak pem cian kan chuak lo caah a thei lomi kha sual pawt thlang lam hell nan tla lai ti si lo. Evangelist a pem lo tukmi pawl bel thi Thiang Thlarau nih kan hmang ko nan nangmah hell na tla lai ti bantuk na thi lai ti bantuk kha bantuk zong kha a chim hin um ko lai nan Mu keimah lila zong Pathian bia ka rak chim ka Thiang Thlarau nih a ka mongh tuk ca ka rak si ve ko lai asinain pennak ram ah takhan si lo. Dawtnak Pathian nih hin mu kan chung nei zoh peng cu. Mi a cawnpiak hna tikah dawtnak ai tel maw? Pathian cu dawtnak a si, dawtnak cu Pathian a si. Cucu Pathian nih a zoh peng. Zei lungput in dah a tuah ti a zoh peng. Mah kha kan cawn te hna lai hnu ah. Tuzing ah kan cawn dingmi tu hi cu hmun tampi ah ka chim cang nain live i a zohtu hna ca cun a boring cang lai. Asinain nan nih lak hmanh ah hin ka phungchim i a ngaimi nan tlawm te lai ca khan hmaiton tein kan chim tikah thluachuah zong nan co lai. A dang nih khan live i zohtu nih khan ziah chim ciami dang ah chim lengmang ko ai timi zong um ko lai. A dang chim ding kan thei lo bia si lo. Laimi hi a thei ah kan za tuk cang i a tuah kan chambau tuk caah practically cawnpiak he hmaiton in nan tuah khawhnak ca ding ah Thiang Thlarau bawm lo tutan zong ah hin Pathian bia na ngaih tikah Bawipa nangmah cu inn chungah na rat lai lo caah hi ka hmun ah na fapa na kan thlah piak cang i a nunnak dai hlanmi si a aw nai hlanmi si caah na fapa ka chung in a chuakmi bia na chimtirmi hi Jesuh na min ka cohlan dih hi thluachuahnak ka cungah tlung ko seh tiah nangmah lei kam in don zia te na thiam ahcun thluachuah na co lai na ngei sawsawh ko ahcun na co lai lo mi tampi nih kan pem lo ca kha na pakhat nih thluachuah nan co i tutan ah hin ka hawi nih ka innchungkhur khar si loin midang innchungkhur khar nih thluachuah an co i kei nih ka co lo sual ahcun bialo si lai timi kha mu lungfak tein rak ngai Pathian nih zeitindah a ngeih ti an theih hika zeitindah kan hon zeitindah kan hon mu hmuh ning ṭhan ah thluachuah co duh ah Bawipa he pehtlaih dingah nun zerem ding ah kan ra ṭha tein tuak hmanh ṭha tein tuak hmanh kha cucaah kan chunglei le kan lenglei kan lungput kan nun ziaza vialte sersiam remh dih hau ti si tuak law lai le lo thlo lawng te lei in tahchunhnak lau si lei hi ṭha deuh lei khi lei cian lei a si cian a chuak lo cu tahchunhnak nan example ah nan pastor te hi automatic in pastor si nan chuak lo zeitin nan chuah Thileng mang in an sifah bu Laimi cu sifak lawngte kan si. An sifah an retheih bu khin khi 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 a ken kip an cawng sau tuk an cawn hnu hin phan. Citizenship na laknak ding ah cacia lo pin no kho lai maw? No no kho lai lo. Tanghra on du mang cacia lo nga maw? Anga lo cacia hau. Khamnak kan van co bak hen mah nih tuah ding, kawl ding, cawn ding a tam tuk. Ṭhut bu ngah lo. Leikuang cu leisi cian a chuak bal lo. Ramlak a si thingkung a um. Mah thingkung kha kan nu le kan pa nih an zoh i ka khin leiti kan lak ahcun a lut kho lai. An ti caah an hau an hau i mei an duah. An duah hnu ah a zik te lai thingkung a hram pawl kha an cawh an lak an lak an tikah lei khan tuah ti tilaknak dingah khan tikhan an tuah. Ka chim duhmi cu facang a ṭhan i a facang a vuimi kan lak i inn i kan tlunpi kan einak ca dingah hin caan tam tuk pek a hau. Thluak tam tuk pek a hau. Thazaang mihin khawi tam tuk pek hau cu. Cu rawl cu kan van ei tikah minung pukhimnak si. Ka chim duhmi cu si ti si ahcun na taksa nih damnak a hmuh i toidor nun kan timi le ngaihthiam nun kan timi le Bawipa nawl neih nun thinlung thian nun timi vialte vancung pennak ah cu lo cu na lut kho lai lo khamnak cu na co cang nain pennak ram i na luh khawhnak ding ah hin mi tampi nih ei khawhmi mi ngaihthiam mi ah nih cu ngaihthiam nun a nei ai toidor mi thluachuak a si amah ruangah mi tampi nih thluachuah kan co. A nun cawn awk a tlak. Mi tampi ca khimnak. Nu innchungkhar kar ka chim si thluachuah phurtu nu, thluachuah phurtu pa, fale nih nun cawn awk tlak, fale nih thlalang bantuk bi awk tlak. A simi nu pa kan miphun chungah bochanmi pa. Nu kan si khawhnak dingah kanmah le kan level cio kan si khawhnak dingah hin fawi te le kan ngah lo. Piangthar lawng nih a phan lo. Mi piangthar me kan zian kan cel lo hi. I check hmanh, i check hmanh. Cucaah lamkaltu a ngan 14 a hme 22 ah lamkaltu a ngan 14 hme 22 ah cun zumtu nak ah thazaang an pek hna i nan zumhnak ah fek tein hmun ko u ti. Zumhnak he fek tein hmun cu a thei lomi kan um maw? Thei, a lak ka lang lo. Mah lei kam nih tuak tan zuam a hau ve mi um ti si. Tuak law Bible carel lo in ahohmanh kan ṭhang kho lo, thlacam lo in kan ṭhang kho lo, nun cawng lo in kan ṭhang kho lo. Motor khi zero mileage na cawk zongah gate na fill up lo ahcun a dir ko lai lampi ah an in tlaih lai ticket nan pek thotho lai. Telephone zong hi charger kan tun lo ahcun Ai chawn kho lo. Khamnak a comi vialte hi Bible cin lo ahohmanh ṭhen khawh si lo. Cucaah tuzaan i hong lomi cu ka va nolh te ma nolh te lo ka thei lo. Tuchun hong lomi cu mu. Tuchun ni thawk in nikhat ah 24 hour a um i ei caan, ih caan, ṭuan caan kan ṭhen lai i Bible carel caan in nazi a cheu te caan rak pe peng u. Ka kalnak poah ka chimh peng hna. Bible carel lo pin home ṭhang kho la. Bible ca a ṭhatnak kong hi thlacam ning kong zong hi mi tampi kan thiam lo. Kan zia ṭhat a ṭhat lo tuk buin Bawipa nih thlacam hi hong kan let seh ti kan duh. An let la lo ti duh hlah. Mizi ṭhalo tuk pawl thlacam hi Bawipa nih leh duh lo. Mah kha Bible carel a ṭhatnak kong le thlacam a ṭhatnak kong ka hmun tampi ah cun ka cawnpiak hmasa hna. Asinain tuchun hi ka van luh tikah mah hi a rat caah mah hi ka chim la ka timi si ko. Cucaah nikhat chungah nazi a cheu te tal Pathian he hawikomhnak neimi kan si cang lai. Kha a si ahcun Bible carel a ṭha ti theimi nih thluachuah kan co maw? No kan co lo. A ṭha ti a thei i a rel taktak tu nih thluachuah an co. Bible hi zeitluk PhD zong nih theih hlei si lo. Doctor zong nih. Thluak in theih a fawi te. Thlarau mah hi hi Bible ca ṭialtu hi minung 40 pa wan cin a si. Kum thongkhat le zanga le kum sawm nga rau an ṭialmi si. An ṭialnak hmun zong ai khat lo. Anmah thluak an ṭial lo. Pathian nih ṭial u an ti hna ning a ṭialmi si caah. Pathian nih thaw chuah hnawhmi vancung ah fehter a simi a dih khat te hmanh hi van le vawlei rawk hlan lo cu ai rawk lai lo. Van le vawlei a rawk zongah ka bia cu ai rawk ti lai lo tiah Pathian nih thaw chuah hnawhmi. Minung fimnak a tling, vancung fimnak a tling, hell kong a um, mu thinlung man ning minung pe a ṭha tuk lawmmam kan khuamuh ning a kan karhter. Vawlei cungah scientist nih caan ṭialmi tampi Pathian nih thaw chuah hnawh timi um lo. Cucaah nan Khrihfabu ah Bible carel hram nan thok nan thok ding ah hin kei cu ca kan duh hna. Voi tampi ka chim tawnmi cu sizung ah na kal tikah doctor te nih treatment an in pekmi khi hihi khina zia na din lai khina zia na ei lai ka khin na ei lai timi khi ei lo pin plastic khan bat na dam lai maw no na dam lai lo an ti ning tein na din na ei tikah damnak na hmuh cuahmah lai Bible carel a ṭha tuk e, rawl ul a ṭha tuk e, mi ngaihthiam a ṭha tuk e, toidor a ṭha tuk e ti lengmang i a tuah lomi thluachuah kan co lai maw, zim he kan co lai le kan ta lo mi cu. Bible carel a ṭha ti a rel taktak mi nih. Cucaah Bible kan rel tikah zeitin kan tuah lai? Bawipa Pathian, na cathiang hi na thaw na chuah hnawhmi si minung thluak ning hal kho lo. Cucaah ka rel tikah fiannak rak ka pe, lungpemter khotu Thiang Thlarau rak ka baw. Meimu, Thiang Thlarau bawmhnak tel lo tuah khawhmi kan nei lo. Rawl ulh zong amah nih bawmh kan hau, thlacam zong a bawmh kan hau, thluak hman ning zong kan bawmh hau, hmurka hman ning zong kan bawmh hau. Bawmtu thlarau thlahpiak kan si cang caah zum lo tu bantukin mu kanmah fimnak nanmah fimnak rin duh hlah. Mi piangthar taktak vancung pennak a pemhmi hna tu cu kanmah ṭhawnnak nak kan bawi ṭhawnnak kan i bochan deuh. Atu mi tampi kan kal tikah ni 40 rawl cam hin an i phorhlaw cu an i phorhlaw saza ci ni cang colh. Thiang Thlarau cam hman ko hna mi saw chi lai bantuk mi thua bantuk mu kha kha an ti lai vancung pennak a pemmi nih zuan hnawh colh hau ni 40 thlan cam hlei an pem hlei lo a thlarau pakhat an pem i nun ah pakhat an pem ti lo cu titen khan tikah an lung a lian an ka a chuakmi kan theih cang cu kha ruang mi tampi ka sik lengmang hna cu Zeimah tin si ṭung lo Bible hi zeitin dah si mu kha cucaah zumtu hna kha nan zumhnak ah fek tein hmun ko tiah an forh hna tikah hin chim mi chim chim duhmi cu na zumhnak a feh i ṭhial khawh lomi zumhnak a si khawhnak ca dingah free na ngah maw no a ngah lo Bible ca tampi na rel ve hau Bible carel ah caan na pek bak a hau thla na cam ve a hau palhnak na tuahmi kha Bawipa na nawl ṭhan a hau lawmhnak bia tampi in chim hau Bawipa he hin mu i pehtlaih peng hau te nu le va hmanh um ṭimi hi i chawnhbiak peng kan hau si lo maw Bawipa Pathian he chawnh duh lo mi mi kan si hnga mu thlacam zeidah si Bawipa he chawnh zungki chu nih cun nikhat ah nazi panga thla ka cam ti hika mi Pathian dawtmi fale a kum ning pi nazi panga cam lo mi kan min la cu cu bu ahcun dok khuaruahar Pathian nih thluachuah ka pe selaw ka ka thlacamnak na mi zaw dam ve seh ti cu dam bal lo cu kha bantuk in Vawlei cung ka member vialte hi ti zei bantuk fimnak hmanh nih a hruai kho hna lo ti zeiti thlacamnak lawng nih hruai khawh ti cu a ti ṭhanmi cu atu cu ka lazy deuh i nazi pathum ka cam ti eh ka tha thu deuh i nazi pathum ka cam ti cu vawlei nih pressure kan pekmi vialte na nawhnak lung le thehnak kan pekmi vialte hi thlacamnak lawng nih a tei khawh te. Ka duh taktak, ka duh taktak. Thla kan cam lo ahcun sual kan phuan lo ahcun lawmhnak bia kan phuan lo ahcun eh kan chim lo ahcun Bible tampi kan rel lo ahcun na zumhnak ah na fek kho bal lai lo. Khamhnak tu cu zumhnak na co cang nan mu Bawipa nih ṭawan a kan lak bak lai ka nupi le ka fale zong kan Khrihfabu ah Thiang Thlarau a cawlcang peng lai amah nih ṭawan a kan lak lai ka fale zong Bawipa nih ṭawan lak hna lai timi zumhnak ka kal lai Bawipa nih a ka cawm lai keimah hi mu Pathian rian ṭuan kai thawk ka dollar thong hlei thum leiba nei cian ka kalmi ka si ka fale khup can an si Zumhnak timi cu a ṭhawng thlacamnak in rami si caah Bawipa nih America ram ah ka cawm cang lai. Ka thlacamnak in Pathian mi zawdamter lai, khuaruahhar thil tuah lai, kan miphun vialte damnak ca ding ah ka hman lai timi kha kum hra chung te hna rawl ul thlacamnak in Bible sianginn kan kai ve lo nain Jesuh sin ah nun kan cawng peng. Khuachi ṭhawl khawhnak Bawipa nih kan zaangfah. A thi cang lai lawipi timi damnak Bawipa nih kan zaangfah. Zuding cawnpiak khawh lo i a hrut bak in hrutmi thlennak. Nupi le ngaihthiam khawhnak mu. A cheu i zoh hmanh na pommi na nupi hmanh dakaw a palnak na ngaihthiam khawh lo cu. Na pommi na va hmanh dakaw na ngaihthiam khawh lo cu. Na umnak Khrihfabu minung hmanh na ngaihthiam khawh lo cun hell na tla lai tinak si lo. Tam tuk nun cawn rih na hau tinak si cu. Na khuamuh ning dam lo atu nan dam maw ti hna dam nan ti ko lai cu. Ngaihthiam lo mi te nan nei maw ti nei nan ti hula cu. Nan dam lo nan zaw tinak cu. Keimah tinak nan nei maw? Tak an si ko. Cucaah zeiti Pathian pennak chung i lawk ah hin harnak tampi nan ton a hau ti. Harnak tampi zeidah si? Harnak Pathian pennak chung i lawk ah harnak tampi nan ton a hau timi zeidah chim duhmi si ti. Zumtu ca min puai tampi nan phit a hau tinak si cu. Tanghra ca min puai phi lo in on kho si lo. Tanghra na on lo cun khualei na kai kho lai lo. Bawipa nih ngaihthiam ding an pek na ngaihthiam lo ahcun na phi peng la kha. Ngaihthiam nu na neimi hna nih kan comi na co kho ti lai lo. Dawt ding an pek na daw kho ti lo. Upat ding an pek an upat kho ti lo. Nun cawn ding an pek pakhat man on nai tim lo. Cu ruangah hi hi te lawng na si peng. Ziah hme dawtmi u le nau hna Laimi cu kan piangthar kan tinak sau tuk cang mi cu a cheu le bang hi ka am mi mu u thong in ta chunnak ka lak si an hi ka u deuh si na piantharnak kum hlei nga kum 20 si ko min cho ngaihthiam nun na nei maw ei toidor nun na nei maw ta example ka chim bia aw ka chim duhmi cu a ṭhang lomi thingkung a tlai kho lo Tang zumhnak ah tang cheu hrawnghrang si peng hnga lo cu. Cun vancung pennak chung i luh khan harnak tampi nan ton a hau ee. Zei he thlai lo. Misur kung na cin tikah kaltak ngah lo. America in ka chim si ahcun na cawpiak vawlei ṭha na lak na toih a hong ṭhang a nge ṭhalo mi na cik piak na thlaw piak i a hong ṭhang deuh tikah zik ti lai a zamnak ding zelo kha a ruang kha na tuah piak thing na tuah piak ma cun tampi a tlai ti si cu na pum thiang thlarau biakinn i vancung pennak cu ti vancung pennak thawngṭha a thei i a pemmi hna cu vu zing ti lai a let 160 30 an tlai timi khi An chunglei nun ah hihi Pathian nih a duh lo timi nge ṭhalo vialte kha mu non toi dah si rawl ul. Rawl hi kanmah bantuk in nan ul khawh lo zongah rianṭuanmi nan si caah a cheu zong nih kan i pal tawn ruak timi tampi ul rumro kan fial le mu rianṭuan ram ah kan fawi ve lu cu nan rianṭuan ning hoih te khan nan ul khawh ve cu Kha bantuk te khan mu cuah kan nge ṭhalomi kan hmur, kan tuahsernak, kan khuamuh ning a ṭha lo vialte, a thlummi theitlai a kan dawntu vialte kha kan tanglei non toihnak in Bible carelnak in palnak nei zongah Bawipa sin phuannak in lawmhnak biachimnak te khan ti kan i toih lang kan hong ṭhang lai i na hmur ṭha lomi na khuamuh ning ṭha lomi na mi huat nun vialte nge ṭhalo vialte kha duhsa tein thlacamnak na thlak hna lai ti si. Cu hnu ah a thlummi theipar tampi na tlai lai. Zohhmanh. Na piangthar ko thlarau nih an hmang ko nain pulpit cung caan hman zong na thiam lo tuk minung hawi upat zong na thiam lo tuk ahcun pulpit na kai lai i tette na khaan bu khan mi kha na chuat chih hna lai na kheuh chih hna lai an lung na fahter pa lai Pathian ca na nawn nok dih lai ca khan a caan zong na tuak ti lo lai lo ca zeiin ti lai nangmah pulpit kai ṭhan ding cu an ṭih bak la eh a kan ṭhuat hoi la asilo a sau tuk la Kan Bawipa Jesuh a fim tuk. Mi thinlung a thei tuk. Pul kei ka van chap siah cun mu Pulpit cung caan hman zong a thiam tuk. Atu ah khin a caan khi va nei thluahmah a si lo mu. Nazi pathum zong ka chim ko lai. Asinain nazi pakhat ka chim lai Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning ka zoh lai i a kal ning ṭhat lo cun ka ngol ko lai. Hmun tampi ah mu. Australia te hna i an ka sawm ah khan nazi pahnih te hna ka chim tikah a cheu cu anmah hrim nih an ka rekhua i Siaral Thangte Khrihfabu hna kan cun nili lawng caan kan neih caah tampi in chim kan duh ti si kaw prayer worship an kan hruai ah khan dawh thawhlawm zong an kholh pah a zate nan tuah dih mah ka khin nazi pathum le cheu hna phung ka chimter cu Zeruangah an duh tuk vancung pennak thlarau rianṭuannak cu an pem taktak nan vancung pennak an pem lo cu an duh tuk ve mu Siaral Thang nupi nih zeiti kan nih chung bawipa hmanmi kan si Siaral Thang hna cu a thawng chimnak YouTube ngai mi hman mi zawn dam cu asinain vancung pennak an pem lo caah Siaral Thang nupi nih timi cu ka ihnak hi fim hlah u ti cu um peng si ti cu tluk cun an ka tlaihchan ve bawipa na ka zaangfah cang nazi pat zik lai edile i phung ka chimnak ah khan member thong ka le zangan si an pastor cu lungler sia ada si cu min cu sia cung ma Khrihfabu thawng hra ka chim tikah nazi pahnih te hna hi an ka chimter tikah ka chim tikah khan a tawi tuk an ti cu zia a tawi tung lo saupi ko cu ta ka ti tikah a tawi tuk e an ti Nannih caah a tawi ko lai nain a sau timi an um lai caah vawlei si mu tampi in hmuh ning kauhter hauh caah nanmah ca lawng nan ruat lai lo mu a celh lomi ca nan ruah ve lai. Aw si tak e ti si. Khat khan Bawipa hi mu mi thinlung hngalmi si. Hmun tampi ka kalnak ah hin an inn chung ka luh han ka zoh hna bak ah hin mu zeitindah an ka hmuh ti Bawipa nih a ka hngalhter. A cheu cu cawnnak nei lo in kan ti. Aw Bawipa si ko hmaan ko maka an mawh lo kan nei lo cu aw. Asinain kan chung lei ah mu toidor nun ngaihthiam nun sual a huami kan si zia le mu Thiang Thlarau fimnak kum 9 le kum 10 Jesuh sinin kan cawnmi vialte kan hmuh piak lo. Vancung pennak cu zeiti hi kaan um selo kaan um selo nan chung um ti kha an hmu tawn lo i kan thawngṭha chimmi le a theipar an hmuh lawng eh zia an ti ko cu. Cu ahcun ka timi cu ka lamnak ka lamh mannak in Bawipa nih zoh sawh hna lai lo. Ka ka luhnak ding i innka ongtu hna biakinn hi Bawipa nih zoh sawh hna lai lo. Keimah ka si lo. A chungmi Jesus. Australia cun kan hawile pawl kha ni 40 thlacammi hna um healing power nei min um i mah kha keimah cawnpiaknak te khan Bawipa nih kan zaangfah toidor nun in pem ngaihthiam nun in pem cu hlan ah an puar tuk an celh hna lo Khrihfabu ah Bawipa nih zaangfah hna ca ka ka nih vut a chim ko mi cu Australia ram ah ka lamnak in Bawipa nih an zoh sawh hna lai lo ka luhnak in an zoh sawh hna lai lo ti tikah khan annih an lung kha a rak buai cang eh ziah a ralṭha ko dah si hnga ti tikah ka kal hnu ah khan an rak check zakhat ah 95 hman ti si ko mah kha Bawipa ṭhawnnak vancung pennak na pem ahcun na tonghmi nih thluachuah an co cang lai na lu na chuahnak nih kei ke nih ka hmuh ning ahcun mu kan pa van ramuk te hna an lamhnak khi Bawipa nih zoh sawh duh lo Vancung pennak thawngṭha biatak tein a chimmi siava ramul keimah kan si. Cun Peter Kobling mu a dang hi cu mu pennak an chim nain kan nau le cheukhat an chim ko nain anmah an lut lo. Zei ruangah an chimmi an aw in ka theih colh. Vancung pennak keimah i ti ngah lo. Cawnnak san ai sain lo, niam ai sain lo, sifa ai sain lo. Bawipa nawl ngaimi, Bawipa nawl ngai si a duh lomi tuah lo. A nun a thiangmi ai toidormi. Khi tiang in Bawipa a kawlmi cu pennak ram ah cun toidornak in luh si kha kan cawn ṭhan ti lai hi kan cu cun hi kan a chim ṭhanmi cu Korin kuat hnihnak a ngan 13 a hme 11 ah cun atu cu u le ka nau hna dam tein rak um u nan um tu ding kha rak i rem u ti a tang le rel ding kha chim ding a tampi ca ka chim ti lai lo i ka u le ka nau hna Pathian dawtmi Khrihfabu hna LCC Khrihfabu Khrih thisen man hna nan um tu ning kha rak i rem u ti si Bible carel huam lomi nih rak rel cang u. Mi palhnak lawng a hmu peng i mah palhnak ai hmu kho lomi kha Jesuh nih zeiti mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si ta vancung pennak nanmah ta si ti vancung pennak ah cun mi ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasa si. Jesuh cawnpiaknak cu khuaruahhar si ko. Tampi kan chim ti lai. Nan umtuning rak i rem u ti. Pekchanh nun a hmang lomi thluachuah hmu lomi kha rak pe cang u. Toidor nun rak kawl cang u. Ngaihthiam nun rak kawl cang u. Keimah nan i tinak vialte tlangtlami vialte rak thla dih cang u. Rawl rak ul u. Nan umtuning rak i rep u ti. Phundang ka chim si ahcun va le cungah bia ṭhalo chim hmangmi chim ti hlah. Chim ti lo cu kan theih ko nain kan tuah kho lo. Zeitindah kan tuah khawh lai? Tampi pei nun cawn kan hau cu fawi te kan ngah lo te. Mi ngaihthiam te hna a fawi lo te. Nan umtuning nan i rem lai tiah a kan ti. Jeremiah ngan 18 a mele khat zongah cuca va kal law Judah mi hna le Jerusalem mi hna cu mah hi Bawipa bia a si tiah va chim hna. Keimah cu um sertu ka si. Nan nan cung i a tlung dingmi thil ka tim lio i ti. Nanmah dantat ding kha ka tuak lio a ti. Israel mi hna biakamnak in ka mi ka fa tiah a rak thimmi hna si. Bawipa chim an ngei lo tuk tikah nanmah dantat ding i ka tim lio. Nanmah cung i harsatnak tlung ding hi ka tuaktan lio te. Mi piangthar tampi hna zohhmanh. Bawipa nih fale chim ngei lo nak in a kan chik a kan sik. Ka fa sual kan ti cu. Hi kong hi tampi cawn ding um. A tam tuk. Thinlung zawtnak in a kan sik. Bawt te hi ṭelonak a kan sik. Zum lo tu bantuk kan in sawh. Asilo. Bawipa nih tinhpiak mi na in rian na ṭuan zungzal. Na fa sual tikah sualter sawh lo. Zawtnak phunphun kan neimi hi a zawt cin kan chuak lo. Bawipa nih tinhpiak mi nei. Kan fale kan sik hna bantuk khi si cu. Na fa na dawt bik in na huat ruangah si na dawt ruangah na dawt ruangah mi te. Na nupi na cawnpiak mi na dawt ruangah si na huat ruang na dawt ruang mi te. Bawipa le a dawtmi a fale ca kan cawnpiak zungzal cu ta. Motor accident na tonnak te hna kan cawnpiak cu zei ruangah a nemnak tein thinlung in a kan cawnpiak kan ngai duh lo fale chim ngei lo nak kan cawnpiak kan mah ning peng kan si a phunphun a kan cawnpiak kan duh lo tik a sin a santer deuh cu mi tampi nih an thei kho lo vancung pennak pemi cun kan thei taktak Israel mi hna ka chim ngei lo tikah nanmah dan tat ding ka tim lio e mangṭam mu thluachuah timi zong Bawipa sin rami lawng te Bible um dih atu kan Kawlram pi sining zong Bawipa nih vancung in a hmuh dih phung ka chimmi ngaimi nan um ko lai cu tampi COVID-19 te na he um sawh lo voi tampi hmun tampi ka chim zo hman Russia nih ai bochan mi dah si scientist nuclear a hriamnam vialte America nih te zei a scientist le a hriamnam nuclear vialte Tuluk si ṭhiamṭhiam Korean si cu vawleicung ram ṭhawng vialte nih sertu Pathian ṭhawnnak hmu ti loin Bawipa nawl ngei tim ti loin an nuclear kha an i ser caah Pathian nih vancung in a zoh. Aw mihrut hna hi van le vawlei sertu Pathian tu bochan loin minung thahnak lawngte hriamnam ṭha nan ser. Nan ka philh, nan scientist nih bochan deuh. Nuclear zong i cheh awk a ṭha lomi, scientist zong nih an lungbit pet an tuah i a ngah lomi, zeitik ka hi zawtnak a dih lai, a dih lai lo zong han. Pathian nih zawtnak hi kan thlah hna, phisi tu ti si ko cu. Tuak man, tuak man, bistol ka awk ṭha lo, nuclear cheh awk ṭha lo. COVID-19 ṭih tuk Pathian a ṭih lomi, COVID-19 ṭih tuk hell ṭih lomi, a fim lomi ka tam tuk. Zong khuaruahhar simi cu atu zong Laitlang ah Pathian hin Pathian rian a ṭuanmi hlah ma a thim hna le a thihter hna rua ti awk tlak in mipi nakin COVID-19 a thimi pastor le evangelist an tam deuh. Khuaruahhar si. Bawipa tin piakmi ka thei lo. Kan mifim vialte thi ding i tim tu hi. A cheu zeimawzat an dam, a cheu a tam deuh an thi. Hi zong i mipi vialte nih hin mu hi tluk COVID zawtnak i minung thah, ralkap zong i thah, hi zong i Pathian kawl deuh a thei lomi, ai dup sawhmi, thinlung dihlak in ka nupi hi vancung ka kai hnga maw, ka va vancung kai hnga maw, kan family vancung kan kai hnga maw ti zong tuak lomi, Pathian ka lungput hi Bawipa lung a tling hnga maw, ka tuahsernak Bawipa lung tling hnga maw ti thei lomi, a fim lomi ka tam ngai cu. Noah buan chukcho bantuk. Lam ṭhalo nan zulmi kha nan dihlak in kirtak cio u. Nan ziaza le nan tuahnak kha i remh cio u ti Israel mi hna kha mu. Nan ca chimhrinnak ding nan cung i a tlung dingmi thil ka tuaktan lio ca hin a ti. Zohhmanh zohhmanh nu le pa hna zong ralring u. Atu i na tumi te hi na fale keu te lai. Hling a tumi nih hling keu, misur tumi nih misur keu. Na luat lai lo. Kan cawn te lai. Tutan ah lungfak tein ngai. Kei cu ka ti bak. Keimah pa Ngun Chum Laimi ka si ruangah kan Laimi phun vialte nih vancung pennak pem hna seh. Keimah pa America in kam ruang America in thluachuah co bak seh. A si kho lai maw? Si kho tuk Bawipa Pathian si kho lo mi lo. A cheu cu kan thluak in a si kho lo mi ti kan kan nun am lo cu te. Cu ruang cun pe America na ka thazaang ṭhawn lio si tangka kawl ka thiam tuk. Sushi dawr keimah nih ka chim chuahmi millionaire millionaire an tampi cang. A biapi lo. Ka nu le ka pa ca tuan bia ṭha ka ṭial bak lai. Ka miphun ca tuan bia ṭha ka ṭial a si kho lai maw? Si kho tuk hme te. Ka piang thar ti lawng za lo. Pulpit cungah ilek ilek lawng a za lo. Pathian nih hmanmi si lawng a za lo. Kan ram a dam ti lo hi. Evangelist minthang tampi anmah an chungkur khar anmah an dam lo hi. Ngaihthiam nun zong nei ṭung lo, toidor nun zong nei ṭung lo. Baptist pastor amah them ko mi zong cei cik cek te phu thuat Khrihfa pa phuak diu dah kha bantuk si lo. Hell an tla lai ti si lo. Hell thlaknak nawl zong nei lo. Van kaiternak nawl zong nei lo. Amah nawl si lo. Vancung pennak thawngṭha timi le khamhnak ai lo lo. Tutan nan Khrihfabu nih nan pem ahcun zo law. Nizan zong ka fale pawl kana ka fale pawl ka leng ka leng mi nan ko kha. Hi ka han chairman nih ngaihthiam a nei. Pastor nih ngaihthiam nei kan uthong ni ne cun hodai si kho lai. Pastor pa nih pal lai minung si ca palnak nei ve chu. Chairman pal ca lai pastor hman caan um lai pastor pal caan um lai chairman hman caan lai nupi le an pal peng lo val an pal peng lo ai chawng peng vancung pennak cu ngaihthiam nun a si ca toidor nun a si ca example ah na nupi a pal i na val in na ngaihthiam na va nih pal in na ngaihthiam ah ho ai si kho lai atu tham cu nupi le thinhan po va le thinhan ve va le thinhan po nupi le thinhan ve ai si lai lo maw kang lai lo maw Kan pastor pa a si silo na ti peng ko i kan chat chairman pa si silo na ti peng zeidah chuak lai. Satan nih ka forh khawh hna ti hna la cu. Vancung pennak ah cun ngaihthiam si. Mi kan ngaihthiam hna cun Satan a cawl kho bak lo. Kei cu ka ti bak cu dawtnak hriamnam hman zia ka thiam cang pennak a chimtu lawng salo ka luh cang ca ho man in ka tei bal lai lo. Ziruah ka ngaihthiam na cu zeitindah ho ka tei khawh lai. Mithi fung tu ka theih tung lo. Mah belte cu thluachuah kan co kan dih hna lai cu. Kan cawn te lai a tang lei ah a hnu lei ah. Nan umtu nih ka uar tukmi cu lam ṭhalo nan zulhmi kha nan dihlak in kirtak cio u. Cun nan ziaza ṭhalomi kha i remh cang u ti. Kan khuahmuh ning kan remh lai. Kan lungput ṭhalomi mihuat lungput na neih pengmi kha pulpit tangin pulpit cung i a kaimi an i palh tik i nai cin ke minung hi kan makmi cu ti kan nih pawl hna nazi pathum pahnih te hna pakhat a chia phung kan chim caw rel cawk lo ṭhami khi takaw an kan philh piak le kan i palhnak bak hi kan i tlaih ko cu cu bantuk cu mu ning a bi tuk mi khi mu ka kai tuak man nang ama cu hong kai ve cana zi pakhat chia cu phung chim le na thei la cu nun cawn timi hi tuak law na uar lo nawn mi pa bia chimmi na ngai nai ngaihter duh lo nawn cu na hei uar lo ngai cu hong kai ve man nangmah nak reng lo an uar an uar lo deuh kho cu na tuak maw na bia an ngaih piak lo cu nai cei la cu ka chim duhmi cu kan khuamuh ning ṭhenter a hau a bimi te innchungkhur kha na khualtlung mileng chawnh thiam hau cu atu ah hin pastor tampi he kan i pehtlai hna cu khual kan tlawnnak kip ah aho pastor hi dah hmuh ning a kau hodah bi hodah khualtlung mileng chawnh thiam kei cu ka zoh ko hna asinain aho man kha ani a thiam thiam lo ti ka tuak lo aw ani tam deuh ṭhan hau ani keimah ti keimah ti nak kha ti te ani khamnak co ko na thlarau le si kho rih lo hi te a cawnnak sang ko nai te dor lo hi te kan cawn te lai keimah zong thiam cin ka chuak lo asinain Bawipa nih a zaangfai nanmah chim hlah Donald Trump Joe Biden te pawl cabinet pawl hin ṭhutṭi biaruah ṭi ka ngam ka ca ṭhu san lo CBC USA kan pale pawl vialte hi vancung pennak thawngṭha zarh hnih cawnpiak ka ngamh hna ka khiar lo zirungah kan pem lo mi cu sual ka phaw fawn hna lo kei cu atu ka chimi live an thlak thei dih ko hna se poi lo sual ka phaw hna lo zirungah vancung pennak keimah ti ngah lo ai toidor mi an lut lai bible nih ti ai toidor mi paoh ka cawisan lai ti kan cawn lai kan cawn lai tha ti ngai atu hawi nakin ka thiam i ka sang i elek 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 hi mu pathian hmai ti nau tuk cu kan theih lo ca si cu Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. Anih nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh hi kan um ko hi khi ka kan um ko khi an ti kho lo zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei um cu ti. La Luke a ngan hlei sari a hme pakul ah Pathian pennak vancung pennak timi khi ka khin um ko khi ka khin um ko kan ti kho lo nan chungah pei um cu ti. Cu ruang tuan deuh zei ka ti kha sa chum nan sawmi Bible khoi dah degree on khoi ka dah thiam ti si cu a hmaan maw hmaan an pal lo an pal lo ma kha vulei ta nak sia tha maw tha ko kan miphun lakah mifim hna la sala mithiam hna la sala dah bia kan chim piak lai kei zong nih ka kalnak kip ah kan nau le pawl vialte kha Bible sianginn kai lai mu Bible cawnnak he degree he PhD he Thiang Thlarau ṭhawnnak he rawl camnak he nan kal lai kan lian ngan tuk lai asinain cawnnak lawng in ngah lo mizaw an dam kho lai lo khuachia nan ṭhawl kho lai lo nan i toidor kho ti lai lo kan chung mi thiang thlarau ai toidor mi si cu cucaah kan chung lei Pathian umnak le penpennak ram cu ser hau caah hi ka keimah nai tinak le na mi huat vialte le mu na lungput a ṭha lomi vialte thong bantuk an thlatu thluachuah an phit dih tu kha innka nawn piak in a chuahter dih hau cu hi kan toidor nun na khum hau ngaihthiam nun na khum hau mah chambau nun khum hau vancung pennak Bawipa nawl ngai mi a nun thianghlim mi na si hau ti a nun a thianghlim lo tuk mi nih nun thianghlim mi nih an co mi na co kho lai lo tak example ah ka chim lengmang motor mong ding ah khin zero na speed limit khin chia 65 mong ding timi khi zero na chia zul ding ah te mah khi zul lo in 49 va tli lengmang hmanh an in tlaih ti la nawl ngai lomi hna covo na co te lai asinain plek an um zong um lo zongah ṭha te bawmi cu nawl ngaimi hna covo kan co ve kan credit a ṭha chin lengmang kan insurance a tla Pathian zaangfahnak thawng America na kum 20 reng lo kum cang asinain palek as dai accident zong ka tong bal lo Bawipa vancung mi nih ka mawngh pi peng capo biatak ka chim tawnmi cu Mi tampi cu pastor zong an si ko lai evangelist zong mu. Zeiruang dah pastor evangelist ka ti kan upat mi hna si ca. Camera an po huamsam te mong. Palek nih lam an cong po sile huamsam te mong i palek um lo kar po ving ving i mong mi pawl khi. Zei kan ti hnga? Vei ah ai dawh lo le si mu. Mi piangthar mi hrokhrol. Vancung pennak hi aw palek te hmuh hngan lawng a si lo. Bo ka hin rianṭuan mi lawng te nan si mu. Rianṭuan te hmuh hngan i fel ngang i bot te van um lo ya chong khu mi khi mi piangthar mi hrokhrol kha chuah hmu lo ding vancung pennak lut lo ding. Nan siriu reu la cu ka thei cu. Keimah zong hi ka rak si cu ka theih lo ruangah. Pathian pennak dinnak kawl timi cu palik nih an kan zoh lo zoh lo ai san lo bawt te um lo um lo ai san lo pastor te hmu lo hmu lo ai san lo vancung in Bawipa nih a ka hmuh peng ti dawh si cu Ṭha tein tuak hmanh Pathian fale hna mi tampi hi kan pem lo tuk cu khamhnak co cu hel tlak lonak thluachuah muhnak zong si lo evangelist cheukhat nih anmah theih ning an chim ve ko sual cu ka phaw hna lo eh Khamhnak na co cun Bawipa nih ṭau an lak dih lak kha bantuk Bible ah ka hmu lo. A piangtharmi pahnih kan um le a nawl ngaimi thluachuah kan pek deuh, a nawl ngai lo kan hmu lo deuh ka si ko. Fa pahnih na nei, na nei le na fapa pakhat nih ka pa ti an hak peng. Rian na ṭuan mi kha an ṭuan piak, na keden tiang an hnawh piak, inn vialte hi a zing lai ram vialte a lak a tan dih. Na thil an suk piak dih an dawt tuk. Na fapa pakhat cu rian na fial zong na fial kho lo. A mui man na hmu kho lo, dang ai chon zong duh lo, hodah an dawt deuh lai. Pathian nih zeiruang dah thlua kan pek tuaktannak dingah. Amah Thiang Thlarau lawnglawng rin a ngah lo te. Na hmurka ṭha lo tukmi hi na hmur hi ṭha tein chia ti le a tuah la lo cu. Hi ka chimmi Bawipa nih duh lo, ka fale ca thluachuah um maw, minung hawi ca thluachuah um maw ti kha si cu. Haten tuak hmanh nun cawn ding a tam tuk dakaw. Ṭhutbun thiam khawh si lo. Ṭhutbun thiam khawh si lo. Cuah kan chunglei kha kan damter hmasat lai. Ngaihthiam nun, toidor nun, khupbil nun umnak hmun ah, thianhlimnak hmun ah kan ralpa Satan nih hmunhma la kho lo innchungkhar zongah. Na nunnak zong a la kho lai lo. A poi tukmi belte cu zeiti zeidah si ti si ahcun telephone kan um i kan Bible caam cu kan nu le hna zong Bible ca kau lo in telephone lawnglawng zoh. Telephone ah na zoh cang nazi cheu ka zoh ahcun ka duhnak tling seh ti hitit tuak ho cu aw. Bible ca rel caan tampi mi mu a relmi thla cammi kan ṭhang ko lai cu kan ṭhang ko lai cu. Telephone in kan fale zong an thluak zong tlei dih an, an upa zong mu ke ngol lo kan zo dih cu. Kha bantuk vancung pennak nan lut kho lai lo cu. Um, Kahin zeidah chim ti si ahcun Luka ngan pa nga hme sari ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a cawnpiak hna lio ah khin mu phungbia cawnpiaktu saza hna le Galilee ram mi hna le Judea ram mi hna khuaza ram kip ra mi hna le Jerusalem mi hna kha an ra i a hmai ah cun an i pum tung an ṭhu tung ti. Kan Bawipa Jesuh khuachia ṭhawl khawhnak power nei mizaw zong kha a zing lai thlan chungin chuak u ti an chuak an dir. Tilet ṭhawngṭhawng nih a bia an ngaih. A thil tuahmi kha an theihthiam lo cami nih an soisel. Hi ṭhawnnak vialte khoidah lak hnga an ti, hi cawnpiaknak khoidah lak hnga an ti, an theih lomi cu a chunglei in Bawipa he connection nei peng. Kannih pawl zong hi a cawng maw cawng lo kan ti a hmaan, asinain kan chungin Bawipa he connection kan nei peng. Donald Trump he kan nei lo, Biden he kan nei lo, van le vawlei sertu Pathian he connection kan nei peng caah kan kal kho peng mi. Bawipa nih a tuah. Hi bantuk ah Jesuh a ṭhut caah khan innchung ah a ṭhut tikah zeitihmanh in mizengpa kha damter awkah Jesuh hmai ah chuahpi awk a ṭha lo minung an tam tuk. Hlan lio in a cungah thing lung an cih caah mi mizengpa kha an van zonh i an van zonh i Jesuh um lai a ṭhutnak zawn si lai tinak hmun ah khin lungtlap an ṭhial hna hnu kan an thlak ti. An thlak i a hmai a van tlak tikah Jesuh nih zeitluk in dah an ka zumh an ka bochan ti a fiang tein a hmuh caah ka kawi na sualnak ngaihthiam si ti a zennak vialte a dam dih. Ka chim duhmi cu kan innchungkhur kar kan taksa kan thinlung kan thlarau a dam i kan fale ca thluachuah phurtu nupa Khrihfabu kan tuahsernak kan pekchanhnak vialte hna hi mi tampi nih cawn awk tlak le thluachuah phurtu nupa kan si khawhnak ding ah hin lungtlap ṭhial timi kha ka uar tuk. Keimah nai tina kha ṭhial. Mi huat na neimi ṭhial santlaihnak nei lo. Hawinak in ka cawng e cawng lo e ti ṭhial. Na mi huat dun ṭhial viar. Zeitindah kan ṭhial lai? Thlacamnak kan ruah pengnak Pathian pennak cu na kawl lai ti si cu. Na tuaktan lai, na kawl lai. Ka lungput hi Bawipa lungtling maw? Ka tuah ning hi Bawipa lungtling maw? Ka biachim Bawipa lungtling maw? Na kawl lai ti si cu. Caan tampi na kawl tikah keimah cu Siavan Ramuk nih zarh thum chung vancung pennak thawngṭha America rak kan chimh. Laimi kan tlawmte lio le amah rak America voi khatnak rak ra hin a kal hnu kum thum ah keimah ka pemh cu rawl kul tuk ca. Na fale vialte ca thluachuah phurtu pa na si i na nun ai dawhmi na si khawhnak ding ahcun na chung le an ṭhial haumi tam tuk ee. Ah, na cawnpiaknak har tuk nan ti ko lai. Bawipa ca a si kho lomi um lo. A zeng bakmi kha dakaw a damter cu. Na thinlung in ai huat taktak i Bawipa bawm hna ahcun nan thinlung lung bantuk a hakmi tisa bantuk a nemmi kan pek hna lai ti cu. Atu cu kan mi huat nun zong hi a ruak kan thei lo. Pengtlang ṭan te hna maw a ṭha ko ee, a ṭha maw ṭha ko ee sidan pengtlang ṭanh zong ah Pathian duh lomi tiang ṭanh hlah. Na ca ṭihnung chin. A ṭanh zia na thiam lo cun Khrihfabu zong a surhnuan lai. Miphun zong surhnuan lai. Kan dawt ko lai, kan ṭanh ko lai, a ṭanh zia thiam hau cu. Khrihfabu ṭanh ning zong thiam hau. Mu. Zeiruangah dah zumtu hna hneksaknak le tufonnak kan ton lengmang? Tukforhnak cu Satan sin rami si, hneksaknak cu Pathian sin rami si. Zeiruang dah kan, kan ton lengmang? Kan ṭhang lomi cu Pathian fale hna. Ka chim lengmang ka nolh ko lai. Ngaihthiam nun ah kan ṭhang lomi cu, toidor ah kan ṭhang lomi cu, fale lu cung i kutchuan ah thiang thlarau halpiak kan ṭhang lomi cu, kan thinlung a thurhnawm tuk mi cu, zum lo tu he kan i dan nak um lomi hi, vancung kai ding le kai ding lo lawng he kan i dan ko hi. Cu ruangah cun Bawipa nih kan ṭhannak ca ding in non toi a kan toih ciammam i tukforhnak a kan inter, hneksaknak a kan inter, a cheu cu kan thei lo. Maw ka nu kan ti cu. Hneksaknak le tukforhnak nih tei pengmi zumtu si loin hneksaknak le tukforhnak teitu zumtu sinak ca dingah hneksaknak le tukforhnak kha ton peng na hau ve chaw. Kannih cu kan ṭhut bu kin ton hneksaknak le tukforhnak tei kan duh cu na tei bal lo cu tik hmanh ah. A cheu nih thlitu a hran ah kan donnak Jesuh lungpi mu thlichia le tilet huk man se ti lai nih kan cui hmanh selaw kan zam lai lo kan ti caw cei hlah cei hlah kha sak ding a si ko e mi nih kong nin cei man lo thli selo mi na thi lai ti mi aw mi biafi pa kan ning kho lo zero sa sima kan thi mo vancung pennak na pem li lo cha si Keimah duh le bang ahcun tutan ah hin nan za tein tling tein ngai peng u law nan za te hin vancung pennak he pemh dih u law ti kan duh tuk hna. Vawlei a si caah ti awk ṭha lo i rianṭuan mi kha ṭuan lo cun sik ding si phuah ding a si caah kei cu ka theihthiam ko mu. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai ti. Ka zumhnak ṭhawng pah ve ko rua na ti an dawh na nupi mang in hneksaknak a ra na va mang in tukforhnak a ra le thi colh nai tim cu aw. Na nupi a hman ahcun na van ṭha rih. Na va na fa hman cun na van ṭha rih cu mi a hman ahcun aw taza cuai cu na ngam hoi cu aw colh in Lai le zong taza cuai lengmang mi zei mi piang thar. Kan Pathian biak ning hi ai nawn nok tuk. Vancung pennak cu ai thupmi si caah mi piangthar tampi nih an hmu kho lo. An hmuh khawhnak ca ding he kan chim cuahmah ve lai. Vancung pennak cu ai thupmi si ti lo chungah thuhmi ro bantuk. Mi piangthar tam nih hmu kho si lo. Cawnnak cawn lonak hmu kho si lo. Rumnak ai sai lo. Scientist nih an hmu kho lo. Scientist pawl hi van zei ti lai. Scientist pawl nih computer an thiam, vawlei kong an thiam, vancung kong an thiam maw? Thei la. Hell kong zong an thei lo. Thlarau nunnak kong zong an thei lo. Pathian nih a herh ti ruang chiahmi hna si ko. Pathian hmai mihrut. A herhnak um maw? Um tuk hi te. Herh ruang chiah cu. Siapa van ram hoi hna nih cun IS pawl an lar tuk lio khan mu Germany ah kan i tong i crusade kan tuahnak ah. Eh, IS pawl zong Bawipa nih a chiahmi herh ruang a chiah hna ti. Kei cu ka zumh bak cu. Hlan lio hin mu, hlan lio history kan zoh tikah Khrihfa nih do Muslim hi banluang hau an rak hau hna ti cu. IS nih lai IS nih Khrihfa an thahmi hna cu a tlawm tuk rih ti cu. Hlan lio Khrihfa nih do Muslim te hna an thahmi hna hi ti. Indonesia ram te hna khin mu Mirang pawl nih an lian ṭung cu aw vainam bak khan thingluang banluang sam an sam hna ti cu aw. Ka IS nih Khrihfa in kan thahmi a a tlawm tuk rih ti cu lehlam in. Curuangah timi cu hrawh khawh simi thil cu sui man in hneksak a hau. Cucaah sui nakin a let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak kha hneksaknak kha chuak lakin a tei khawhnak hneksak a hau ve ti. Hneksaknak tuforhnak kan timi hi na nun chung vialte na ton peng lai. Na ton peng lai caah Vancung pennak na pemh lo ahcun Bawipa nih tinhpiakmi a nei. Hi hneksaknak le tukforhnak phen ah hin zumtu tampi nih co khawh lomi a um timi kha na thei lai lo i nai zawtpi lai nai thihpi ko lai. Jeim ngan pakhat a mi pahnih ahcun ko le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u ti. Hneksaknak kan timi hi Zumtu Thiang Thlarau nih a hruaimi hna vancung pennak pemi hna caah cun nun bantuk si. Mu thluak chuah awk ṭha ti lomi, tangka zong hman awk ṭha lomi te hna kan van ton ahcun minung hi Pathian hmai kan kun, kan i surrender bak cu. Laimi cu sifah kan i ziak ngai ka ti. Rum kan phur kho lo. Minthan kan phur kho lo. Evangelist zong kum li nga Bawipa nih kan hman kan min a thang i kan tlak tuan. Tangka duh chih bantuk, minthan duh chih bantuk. Minthan Bawipa ka pe hlah ka duh lo ti. Rumnak ka pe hlah ka duh lo. Ka phur kho lai lo ti. Na ka zo na ka zo i a phur khawh cang lai ti na ka thei na duh le ka pe ka ti. Rawl ul bak in ka hal kuam ti kul kum lio ah. Hi bantuk nan hmai kan dir tikah hin mu. Nizan ti ni ah Thiang Thlarau ṭhawnnak cu phungchim ah kan kal lo. Kum kua le kum hra do ho rawl ul camnak Khrihfabu ah ka pastor hodah si sia duh kam. Siama sui hliang. Kan ni di si mifim pawl umnak si. Kan pala zong Mirang pawl hman ca chim ko mi amin lo mi lawng tein um dih. Khrihfa pa te hna an rak ka fial ka duh lo. Ruangah thlarau mit khua ka rak dei ca. Asinain Bawipa nih na ṭuan lai ti ca ka rak ṭuan cu. Khi ka lak i kan ṭhan tikah Khrihfabu chungah Khrihfa pa hi American ka phak kan ka ṭuan pah peng atu tiang. Khrihfabu zei bantuk dah ai ṭem ṭawn? Pastor ṭuan zeitluk dah hal lai? Khrihfa pa homi nih tangka pek lomi mu zeitluk in dah mu a fawi lo ti kha ka theih taktak. A ṭuan bal ve lomi nih khan dupom biachim ding si lo si lo maw? Kha ruangah kum kua le kum hra rawl cam in a thi te lai ti tiang in nun kan cawnmi thluachuah te kha kan miphun cu a hong luangmi te si ko. Fawi te le kan ngah lo, fawi te le kan ngah lo. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei ti. Tei tik lawng ah khan in khawhnak nan nei lai ti. Hneksaknak nan tei tikah hneksaknak a sung lengmang mi comi kha nan co ding a si ti lo i a awngmi hna thluachuah kha nan co cang lai. Tang hna na sung ahcun tanglei kat na si kho ti lo. Tanglei kat Kawlram in ka chim i ka America in ka chim cun tanglei nih na van awn i khawl in na kai dingmi vialte kha tang hra na awn lo cun nolh peng hau ti si cu. Hneksaknak na tei kho lo peng ko i zumtu na si ahcun vulei na ca hacang dilnak ram si peng ko lai. Teitu nun hneksaknak ca um peng lai ca na tei lai lo ca khan hneksaknak a tlun tik zong khan na ṭap cang ko lai sawh in nang cu. Hacang dilnak ram mu. A chimmi cu zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiang in ing u ti. Hika zawn ah a biakal ning zoh law nan in lai ti si. Na pianthar ko zong ah hneksaknak le tukforhnak in khawhnak kha an pe lai lo Bawipa nih. Na thinlung khumh lai lo. Na in lai. In tikah Thiang Thlarau bawmtu Thlarau Thianghlim cu thlahpiak kan si cang caah kan tuah khawh lomi vialte phung kan chim zong i mi an i thin an i thlen khawh lo an lungpem khawh lo tikah a kan bawmtu ding kan sawm peng. Kei zong pulpit cung ka dir tikah Thiang Thlarau rak ka bawm ti ka thinlung ka tuah peng. Nupi le fale cawnpiak zong rak ka bawm. Thinlung hman ning rak ka bawm. Thluak hman ning rak ka bawm. Hmurka hmurka hman ning rak ka bawm. Minung hawi upat thiam ka thiam ko na rak ka bawm. Vale nih nuncan ziaza cawn awk tlak a si la fale nih ka si ko nakhnga Thiang Thlarau rak ka bawm. Ka na chimmi cu a dong tiang ing ko u. Hleihnih ah a va phak tikah cun hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Mi tampi co kho lomi kha a van co ca tikah Khrih sin a rami lunglawmhnak a co ee. A sungmi hna co ding si loin a awngmi hna co ding a co ti. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi hna nunnak laksawng an hmuh ti. Hneksaknak tukforhnak kan ton lengmangmi cu kan ṭhannak ca ding ah a si. Kan van tei a si ahcun Pathian nih a dawtmi a fale hneksaknak tukforhnak a teitu hna ca ding i laksawngpi kha nan co lai ee. Pathian biak hi mu mah duh paoh biak khawh si lo. Kanmah duh paoh kan biak. Pathian cu amah duh ding biak hau ti si. Rian nan ṭuannak hmun ah nan bawipa um ko na nan duh paoh nan um ngam ṭung lo si lo maw? Kan supervisor te hmanh respect upatnak kan pek hna. Pasarih phak ding timi pariat phak ah lo cu aw. Cutluk cun minung hmanh kha kan upat hna a si ahcun sertu Pathian zeitluk in dah upat chinchin hna. Kan kan zuatmi caw vok hmanh nih a neitu kan upat si kaw. Sermi minung nih Pathian ṭih dawt upat thei lomi cu mu hell ah kan tla lai tinak si lo. Tam tuk nun cawn nih kan hau tinak si cu. Kan nih pawl zong kan thi tiang kan cawng ko lai cu aw. Pathian fale hna theithiam lo kan zai tawnmi cu thluachuah kan hmuh khawhnak dingah toidornak ngeihthiamnak kan neih khawhnak dingah a phunphun in Bawipa nih training a van kan pek tikah kan ṭap tawn. Kha bantuk khan kan pa zumhnak lei kan pa Abraham fapa Jacob asala Isak Isak a fapa Israel mu Jacob mu a fapa Joseph cu a unau nih an zuar tikah Pathian tinhpiakmi a rak hmuh khawh ve lo caah a ṭap zungzal ko. A tai ah puan ai ngerh i maw ka Pathian ka fapa a thi sa ni si a ṭap zungzal. Asinain na Israel na fapa Jacob hi i Egypt ram ah siangpahrang bawi ṭhutdan ah a ṭhu ko ti a chim bal lo. Bawipa nih tinhpiak nei in rian a ṭuan zungzal caah a theithiam lomi an zai tawn, an ngaihchia tawn. A theithiammi caah cun, aw, Bawipa nih hin zei ruang ah dah kan innchungkhar kar le Khrihfabu an tukforhnak nih hneksan ah a tlunter timi kan van hmuh caah nangmah palh, anih palh, amah palh ti si ti loin, e kha Bawipa Jesuh nih kan palhnak vialte a kan ngaihthiam bantukin kan i ngaithiam hna lai, kan khuk kan i bil ṭi hna lai ti si cang. Vancung pennak cu ai lo lo. Nannih nih nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hi kaan chimh hna. Vulei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah. Ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ti. Johan ngan 16 hme 30 ah 33 ah tuak law Khrih ka chungah um i Khrih chungah ka um ve ti ṭung. Zeihmanh tei khawh ṭung lo. Hmailei khuasak tintuknak a lungre theih khawh chung lungre theih peng. Fale kong lungre theih peng a si lo. Pathian in nangmah bantuk in na rel. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i nan chia cun zeiti Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti si. Matthai ngan panga hme paruk ah. Kannih cu Pathian lawmhter kawl lo kanmah lawmhter kan i zuam. Nupi le duhnak zong kan thei kho lo, va le duhnak zong kan thei kho lo, Pathian duhnak kan thei lo chin cang. Pathian duhnak tuah na duhnak ngan bik a si khawhnak ding ah hin mu tam tuk caminpuai phit hau ti si. Mah kha kan cawn te lai. Matthai ngan panga hme pakhat 14 tiang. Cu theithiam lo nan zai sual tawn ee ti. Khrih nih sui lian ngan tuk a co bantukin le min lin ngan a co bantukin Khrih sunparnak kan i hrawm khawhnak caan ding ah hin a caan ah thinlung i tuar a kan sen i thlau i tuar a kan sen i nilin khual zong ton a kan sen. Mi nih thangchiat soisel zong kan sen free na co kho lai lo. Atu i ka chimmi pawl zong hi ka van hon pan ah ka chim lengmang. Na piantharnak mi sau tuk cang cu. Capo an kan seih tawnmi khi hei chim ve ko ning lo kei capo seih zong ka thiam lo cun a duh zong duh fawn lo. Biakinn ah kal peng tung zia zong i thlen kho lo, hmuh ning zong i thlen kho lo. Kal lei ah ma ning kir lei ah ma ning zei kan ti khi capo an seih tawnmi khi uico khi lo i kalpi ah kan ti a busy peng khi aw. Mi kar kalak ai ten a chuak a lut khi a thabat kho ding zeihmanh chuat can lo. Khi bantuk zong hi um fawi ti cu. Kal lei ma ning kir lei ma ning mu kha. Zeiruang dah Bawipa nih hin zumtu pawl hi camipuai a kan phitter lengmang hnga tuak hmanh. Ralram i na kal lo ahcun ral teitu na si kho lai lo. Kan ralpa Satan nih le a busy tuk le aw. Nu le va ai dawmi zong dawtter lo a kan timh. Bible ca na rel huammi zong huamter lo a kan timh. Zuding mi hna zong khi zudin an lung a chuah ti lo zong khin din ding in mi nih a sawmter hna a phunphun a tuah. Khrihfabu buaibainak in khua khan. Cu tikah na ṭhu sawsawh ko ahcun mi piangthar Satan nih duh paoh i tuah khawhmi. Raldo na cawn ve lo ahcun raldo na kal kho lai lo ti si cu American ralkap pawl zeiruang dah hiti raldo an ṭhawn hnga? An training mi fak tuk cu. Nu le pa tim lo. Number 32 relnak paruknak ah cun sihmanhsehlaw Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an do lio ah nanmah hika nan ṭhu ko lai maw ti cu Israel mi ṭha ral an do ah an ti thawh tawn. Hawi dang Israel miphun pi ca ral do an kal lio nan ṭhu ko lai maw ka hin? Zeidah kan chim duhmi si? Hawi dang an fale lu cungah kut chuan in thla an cam an thlarau ca an taksa ca ngaihthiam nun toidor nun an kawl lio ah Bawipa pennak an kawl lio ah pekchan nun an ṭhawn lio ah fale ca thluachuah munak ding vialte nang thla zong cam lo bak in maw Bible zong rel bak in lo maw mi ngaihthiam zong i tim lo bak in maw zoom lo bantuk zoom lo tu bantuk ar khuang kal sasawh lawi sasawh peng rian ṭuan peng miphun ca rawl an ul ca lio ah American pi zong zo law kan umnak ram si ca kan president zong na uar zong uar lo zong thla na cam piak hau cu American benefit lawng hmuh duhmi American ram ca ṭhathnem santlai ai tim lomi cu thluachuah nan co lai lo. American nih hin kum hra kan bawmh ah za cang bawmh peng hau lo. Ziah American ṭa ṭhathnem santlai pe si ve cu. Kha bantuk khan hawi dang Pathian pennak an kawl cuahmah lio ah nan ṭhu sawsawh ko lai maw? An nupi le ca rawl an ul, an fale ca rawl an ul, Khrihfabu ca rawl an ul. Bible caan rel lio ah nan ṭhu sawsawh ko lai maw? Tuak hmanh, tuak hmanh. David siangpahrang zong ṭhal chuah tikah ralram kal ding simi a kal duh lo. Jerusalem in a ṭhu ko ti. Samuel pahnihnak ngan hlei khat ah, hme pakhat ah. Cu tikah cun amah nupi dawdawh an tam ko nain mi nupi thengte Uriah nupi kha Satan nih a luh hnawh i Uriah nupi kha mithi ter cang. A lakter hna ihpi cang. Cu tikah Pathian nih profet Nathan a sin a thlah ve. Cu lawng si lo a sa tlawmpal ka van peh si ahcun David siangpahrang a zer tuk. Mi nih an ka thei rua lo ti ca khan a va ralram i ummi Uriah kha a lakter hna i ei na tlunter. Uriah nih le a pasal tuk. Ka miphun hawi caah ka miphun hna nih ralram ah nunnak pek an kal lio ah kei hi ka nupi sin ah kit kho lo te. It duh lo inn chung zong lut duh lo inn ka ram ah it ti cu. A pasal lolo bak ve. David nih zeiti hmanh ka tuah kho lo ti caah a fawinak in ralram ah thahter hna. Cucu Pathian nih vancung in a hmuh dih. Khrihfabu chung kan zertiannak Bawipa nih hmuh dih. Kan ṭhatnak Bawipa nih hmuh dih. Mi huat na nei na sinah kir ṭhan lai, mi dawt na nei na sinah kir ṭhan lai. Pekchanh nun na nei na sinah kir ṭhan lai, pekchanh nun na nei lo na sinah kir ṭhan na luat lai lo kan cawn te lai. Piangthar lawng a za lo. Piangthar mi lungput chia kha kan tam tuk. Cucaah Pathian a lung a fah caah Prophet Nathan a thlah. Nathan nih timi cu a tawinak ka chim si ahcun siangpahrang phundang in na ram chungah hin pakhat numeinu nih tuu a zuat i a hnuk zong a dinmi cun example ka chimi si ko ah hrilhfiah sermon ka chimi si a mul zong a eimi si a dawt tuk ee ti sihmanhsehlaw a khua chungah hin mirum pa pakhat um i amah nih satil thah cawk lo nei khual lian ngan a neih tikah amah satil that siang loin numeinu tu te kha thah piak te Israel siangpahrang David nih zeiti cu bantuk cung ka miphun chung an um a nunnak hrawh ding ai tlak ti si ve ai cer hro cang Nathan nih zeiti nangmah David mah hngal lo na tuahmi zeidah si nang nih cun a thli tin na tuah sihmanhsehlaw Pathian nih cun chun ceu ah a langhter lai Israel mipi hmai ah chun ceu ah a langhter lai nang nih cun muilak na tuah te tu chun in na tuahmi philh hlah na pian thar zong thar lo zong na zun bak lai tutan ah kan cawn lai na thei lai mi lungfahter te hna ṭhat lo ning mi lawmhter te hna ṭhat khawh ning mu Pathian cu na muai khawh ṭung lo na tong khawh ṭung lo kan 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 dawt ti lo zei na va dawt khawh lai nupi le dawt Pathian dawt va le upat Pathian upat minung hawi cung tuahmi Pathian cungah tla dih hi mi tampi nih kan thei kho lo Khrihfabu chungah pakhat le pakhat dawt pastor te upat pek Pathian upat pek cawn ding a tam tuk ṭhutbu na thiam lai lo cu cu tikah timi cu zo na nupi hna cu na innpa pek an si lai ti a fapa David fapa upa cem a changtu a pathumnak pa hi Absalom Israel tlangval ah pachuak thiam bak a sam hi thlazat thlaruk a voikhat ma si thlathum a voikhat dai me kha a sam man a rit taktak mi pachuak thiam Israel tlangval padawh pa nih khan a pa cu thah ding in a dawi peng David siangpahrang a nupi pahra kha cu pa nih cun a ihpi dih hna. A fanu Tamar kha ai dawh tukmi nu kha a fapa Amnon nih tlaihhrem. Zeiruangah a tu pe ṭha lo cu. Hi kan sau deuh in ka van chim sual ka ngaithiam law. David kha ralram ah rak kal selaw a lu hnawh lai maw? A lu hnawh lai lo. Nannih zong nan thlacammi a tlawm tuk, Bible nan relmi tlawm tuk, Pathian pennak nan kawl lo tuk ahcun vulei duhfah hakkaunak ning rap bantuk nan foi hna nan luat kho lai lo. Ting khat na nei lai, ting hi na nei duh lai, ting hi nei lai, ting na nei duh lai, a dih kho lai lo. Na thi thotho te la. Na kut dong rol pak man ai keng kho lai lo Satan dihnak. American phak rum si cang ee. Atu kan ni tangka kan nei lo nan ti sui le ngun le inn zeihmanh kan hngar kan nei lo vulei hin tlaihchan mi kan nei lo. Kan i nuam tuk nu le va kan i duh kan i daw kho tuk. Palhnak kan i ngaithiam vancung pennak. Innchungkhar kar kong zong kha ka chim mi ngai mi nuk lai tutan zong ah hin chim kan i zuam lai mu. Chim kan i zuam lai. Kha mi ngaihthiam nun nan neih khawhnak dingah Pathian nih ngaihthiam ding an pek tawn hna. Mi ngaihthiam nun hi aw a chim a fawi te, a ngaih ol tuk. Practical ah a har tuk. U Thawng hi ngaihthiam nun na nei lo ahcun aw nan chat chiami pa na dawt ngaimi nih hin dawh ngaihthiam nun neihnak dingah ceilak nan ṭhut cang la cu. Nangmah pa hi a cuai khan ti le kha Bawipa nih an dawt tuk caah ngaihthiam dingpi van in pek i na ngaihthiam lo ahcun zumtu caan puai na sung colh. Na awn hlan lo na phithau ko la cu. Hika ṭhumi hna hi ngaihthiam nun kan nei maw? Khamnak cu nan co e. Ngaihthiam nun neih lo pennak chung luh khawh si lo. Kan miphun hi aw pennak thawngṭha kan pem lo ahcun si kho bak lo. Pemh lawng si lo luh hau. Nan pastor zong ngaihthiam nun nei lo ahcun church chairman pa hman khawh. Nan church chairman zong ngaihthiam nun nei lo ahcun pastor hman khawh. Pastor nih nangmah chairman hi na rian ṭuan ning hi ka duh lo an ti khawh cu. Kha kan mi ṭhalo na ti ko si ahcun Pathian nih thluachuah lian tuk an thlak hnawhmi kha na sung cang, na lo cang. Hi cu aw thlarau ram i thukpi kalmi nih kan pemh. Kan Khrihfabu khi mifim an tling an tam tuk hi aw. Zarkhat chung crusade in ka tuahter le zein ti. Kan u Roland Mawng te pawl khi Mirang pawl hmanh ca chimmi mu. Amah nih ca a chimh hna nan awng a ti hnu lawngah Kawlram ah tanzung a rian ṭuan khomi si. Ka u len nih zeiti Hasiapa na kan cawnpiakmi Laimi nih kan herh dih. Kanmah zong nih kan herh dih ti. Zeicah ti si ahcun Khrihfabu chung i revival tlun a ṭha ko. I tluk tluk i teng luak luak zong ṭha ko lai e. Asinain kan ziap kha ai thleng ti lo. Thlakhat kan khan kanmah ning te kan si ti cu. Mah hi pei mipiang tuahsernak in Pathian lungton khawh si lo le nawlbia nih Pathian lungton khawh lo si nan thei nain zumhnak thawng in Jesuh zumhnak thawng kan co cang i zumh asa khamhnak dik khamhnak hmaan a co cang hnu i nawlbia zulh cu thluachuah mu tuknak si aw. Mi piangthar pawl kan din fel lo khawh ning khawh si ko. Kan lungput a thurhnawmh ning mu. Ngaihthiam nun kan neih lo khawh ning. Keimah hrim zong hi mi thin tawi tlan vale sual bak mi ka si tikah cel lo mi ka si tikah kei ka sual ning hna cu sual ban si lo cu. Ke Malaysia na khan aw 90 kum thum ka phan cang Malay holh hi Laimi ummi vialte a thiam cem ka si. Tlangpi ceu nawl ka thiam cem si thongtlak tuk nak ah. Keimah hi mu wat za thum wat za khat wat za hnih zakhain kala pa nih a ka chiahter le kha kan Laimi kha tlawm tuk cu aw 20 hrawng kan si mu. Zu kan van din Malay holh ka holh ahcun anmah Malay zong nih Malay in ka rel cu. Palek na hawikom ka rak nei ca Malay khi keimah ram bantuk ka hman cang ca. Ka lur tuk. Minung pakua le pahra pali nan tle hna zong ka va kal. Nangmah kan in tle la keimah ka tlai an nang thlah hna u. An khru her an lungdok an thlah tawn hna cu. Kha bantuk ummi pa kha milu vialte khuaitu pa kha Thantlang a celh lomi pa kha atu ahcun mi ngaihthiam timi kha Bawipa nih ka thinlung ah ka thlen i ka mitthli tlanmi ka ngaihthiam khawh bak. Ka pommi ka nupi hmanh ka ngaihthiam khawh lo cun ka dawt khawh lo cun Pathian ka dawt khawh lo ti ka pemh cang. Cucaah hika hin ngaihthiam ding ah atu hika ngaimi hna mu nan va lawi tikah Bawipa dawtmi nan si caah Pathian a ka umpi caah Pathian nih na nupi kha ngaihthiam hau ding atu lai kha rak rak i ralring. Na va kha ngaihthiam hau ding atu lai na fa tuah khawh rak i ralring. Na rianṭuannak a bawtpa tuah khawh rak i ralring. Cucu na ngaihthiam lo cun caminpuai na sung sual lai mu rak i ralring. Hihi van chim ahcun chim ding a tam tuk eh. Mi nih nan cungah an tuahmi ṭhat lonak kha nan nan ngaihthiam hna ahcun a ti. Vancung i ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Midang sualnak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun Pathian nih sualnak nan tuahmi in ngaithiam ve hna lai lo ti. Jesuh nih vailamtah cungah Adam cithlah na sinak vialte kha an ngaihthiam cang i nang zong nih mi na ngaihthiam hna lai ee. Mah hi kan cawn ṭhan te lai saupi in. Na sualnak vialte Bawipa Jesuh nih a kan ngaihthiam a kan a kan ngaihthiam an ngaihthiam dih. Cucu maw kan nih minung pakhat tal kan ngaihthiam hna hnga lo. A fami te cu ngaihthiam lo ngai cu aw. A lianpi cu ngaihthiam har tuk cang cu kha. A fawi lo. Higa hi pei zaw le mu a zarzar le thlathlan kan rauh cu. Leng ah kan langhter duh lo cu. Vei mu kan in ngaihthiam na hin dawh kan kan ngaihthiam na kan dawh kan tei rua te kan rel cu. Let lo te kan um ahcun an cah ṭihnung tuk cu. Kan lehnak an van ṭha tuk. Bible ning te si cu. Pathian hmai teitu si na duh ahcun minung hmai a sung a haumi tam tu. Vancung Pathian hmai kan thluachuah mu na duh ahcun minung hmai ah hin inn le sung hauh tak tam tuk te. Kan nih cu mah lei kam i inn tuar phunphai kan huam lo cu. Vai cei pa ko sei ti na kan hmang caw. Na sinah kir lai kha ti ti duh hlah. Dawt nun hi kan nei lo tuk le kan piangthar ko nain cu tikah Pathian nih dawt ding a kan pek. Rumei um ding a kan pek. Fanu a kan pek, fapa va a kan pek. Kha phundang ka chim si na nupi khi zei tikah dah ngaihthiam hau bik? A palh lio bak ah te. Zia nupi palh lo cu ngaihthiam ding um ṭung lo. Kan nu le hna nan va le khi zei tikah dah ngaihthiam an hau? An pal cukmak lio kan ngaihthiam an har cim lio si caw. An ṭhat lio cun ngaihthiam ha lo cu. Kan tuak lomi cu Pathian nih a kan pekmi thluak in kan hmang lo cu hi. Zeruangah thluak kan pek ruahnak dingah. Zeitikah dah kan nupi le dawt an hau an thinlung a her a der bik lio ah. Zeitikah dah nan pastor ngaihthiam a hau a pal lio hmete pal lio pal lo ah ngaihthiam ha lo mi cu. Nan Khrihfabu ngaihthiam nun um maw? Pianthar tiang nan nan thar sawk lam hi teh. Pathian ṭhatnak kong chim cu kan thiam tuk dawh minung hi aw. Jesuh nih a kan cawnpiakmi muru vancung pennak kan pem lo hi. Zei hua si lo keimah ti lungput kan hei neih khawh ning mu. Nawlbia thar kan pek hna pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si ti. Nangmah an dawmi lawng ti lo. Dawtnak kong zong hi kan chim cio, nan chim cio. A fawi lo, fawi lo. Cu ruangah zei kan ti, dawtnak kong an chim anmah dawtnak ngei lo an ti cu. Aw, cu hmaan ko lai. Keimah zong ka rak si ko lai. Atu cu Bawipa nih a ka zaangfah. Ka chim ka hin keimah zong dawtnak ka nei kho lo. Ka chim deuh deuh, ka lung a fak deuh deuh, ka kawl deuh deuh tu cu dawtnak kha zakhat ah zakhat perfect ka phan lo nan 70 80 90 ka phan. Bawipa nih a ka zaangfah caah a ka daw bak lomi le a ka hua timi caah rawl ka ul kho bak. A kan dawmi caah chim hau lo. Chim hau lo. Bible hi zoh law khuahring tlang nih nan tam deuh caah mu khuahring tlang nih khuahring tlang i daw law zophei daw deuh hna hlah u tin hmu la lo cu. Thluachuah mu duh ahcun thleidannak nei lo tiin dawt si ti si. Vancung pennak ah thleidan um lo, mirang holh um lo, zo holh um lo, kala holh um lo. Holh pakhat kan hrawm te lai. Ka khin kan i daw tuk ti lai cu. Hihi kan hmuh ning a bit tuk caah mu Baptist pi e CJC e khuaring tlang e zophei kan timi hi thluachuah pihnak lawng te. Hmuh ning a bi tuk mi mu. Cucaah nawlbia thar Bawipa nih a kan pekmi Johan ngan 13 a me 34 ah hin keimah nih kan dawt hna bantukin nu le va nih ngaw don i daw lai. A cungah ka chim bantuk khan keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin Khrihfa pa zong nih ngaithiam lai. Nu le va zong nih ngaithiam lai, miphun nih ngaithiam lai ti si. Kan miphun chungah hin dawtnak mangṭam a tlung. Ngaihthiamnak mangṭam a tlung. Nangmah tein check ko Pathian bia ngai sawh hlah. Atu na zi tlin ka lawi la ti hlah, ṭha tein ngai. A cheu cu Pathian bia kan ngaih hin kan nupi le ca kan hei ngeih thul. Kan va le ca kan hei ngeih thul. Nangmah ca te ngai, nangmah na dam ahcun na nupi ca damter khotu na si lai. Nangmah na dam ahcun na va ca si lai. Nangmah na dam ahcun Khrihfabu tampi na damter lai cu nangmah na piangthar ko na chi tuk mi cu. Mizazual le mizazual thlop khawh si lo. Tutan i kan i cawnpiak dingmi vialte hi oi dang in i cawnpiakmi hai lo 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 ṭha te ngai. Kan miphun ning pin kan kan i tap dih. Tete ka van khang la ka ti khan nazi nih khin a thlin thuat la ka ti le voi dang ka khan ti la mu. Kha mipiangthar pawl hi kanmah fimnak le hngalhnak le thiamnak tu kan i bochan le kan tangka kan i bochan cu nan nan mawh lo kha cu phung si ko eh. Vancung pennak pemmi cu kanmah le kanmah kan i bochan kho lo. Kan tangka kan i bochan kho lo. Kan fimnak ah Bawipa, kan minthannak ah Bawipa, kan rumnak ah Bawipa, Pathian loin kan nung kho bak lo. Vancung pennak a pemmi Paul cu a tar deuhdeuh, Bawipa lo nung kho lo deuhdeuh. Misual mi lakah misual bik ka si ti, hnawm tin phur kut hnawm hnawnak bantuk ka si ti cu. Judah mi hna nih ka sual lo ka sual na loin an ka rawi an ka phiar i thong an ka thlak. Voi 30 le voi kua tuknak hi voi nga maw voi ni dah in. Paul cu a fim tuk i a thiam tuk i Bawipa nih hman khun an ti ai sai lo. Jesuh he Damascus khuapawng an i ton tikah sal sinak ai thim, ai toidor. Khitiang ken pei fim zong fim zong i toidor ve ding si su hnga in mu. Bawipa lo nung kho lo. A upa deuh deuh, Bawipa lo nung kho lo deuh deuh. A po an tong hmanh ah mi zawn dam, a thla pale philh man dam. Cu Kei zong Bawipa nih ka zaangfah i ka tak a ka tongmi te hnan dam cu. Keimah ka tak toknak kan pahnih Bawipa nih damter hna. Cun a cheu cu online an dam. Cun khika zikdrai North Carolina khan mu ka hmai ah a van kal tikah khan a hngawng a cang kho lo hi ti bak in zarh hnih chung cangmi kha ka hmai a van kal bak ah Bawipa nih a zawtnak a lak piak dih cu. Cucu ho ṭhawnnak Bawipa ṭhawnnak hme te. Bawipa kha na lungchung dihlak in bochan law nangmah fimnak hin hlah ti. Nan pastor ka chim si ahcun hi sapa hi a min ka theih a konglam an ka chimh pah siangun te pawl zong nih a ngeih piak zia tu ka thiam lo nangmah cawnnak le fimnak na rinh chung cu Bawipa ai lung bal lai lo. Zeihmanh ka si lo ka fimnak nih mi nun a thleng kho lo ka thiamnak nih mi nun khuachia ṭhawl kho lo Bawipa si tiah na nunnak na thlak in nangmah Bawipa na chung a hong ṭhan ahcun kan hngalhnak le kan thiamnak nih Bawipa kan i bochan Bawipa nih a damter thluahmah ko hna cu. Mah hi kong tette khan ding a tampi khual ka tlawnnak ah mu siang ngun cung zong na theih ko lai cu ngun cung ngun cung oh thlualam kan naupa kha ka khin a Khrihfa thawngṭha chim cu thluachuah a co taktak Amah nih ai ti ning ahcun uchum sia chum hong lai i Bible siang kai phone lo atlan vale sualnak ka theih tuk. A kan cawnpiak a kan non nok dih ti la ti ka ruah ti cu. Amah nih hawi la thlat chuah co ciammam ani kha teaching thiam bak ve mi si mu. Norway zong degree va la ve cu mu. Ke ke kip ah cawng ve. Le siano chumbu zong khan a tuah ve cu mu. A rak um ve. Ni sarih rawl ul ciammam i a khumu ning ai thleng dih. Bawipa nih zaangfah ciammam. Kha a ra laimi caan chungah nan fale nan hmu hna lomi mirang sin i an tlon len an len tikah Bawipa nih control hna seh ti na duh ahcun nu le pa nih Bawipa duh ding tein nunpi hau ti si. Na chimthiamnak men nih na fale hi a ti kho hna lai lo. Bawipa kha na lungchung dihlak in nai bochan i amah kha pakhatnak na chia cun na va zong motor mawngnak Bawipa nih himter ko lai, na fale zong ṭuanvo lak hna lai, nangmah zong an lak lai ti cu nangmah khuaruah khawhnak le thiamnak le hngalhnak ah hmai na kalter ca Bawipa ngaihchia cu. Kannih pawl hi Bible le sianginn kai fawn lo, zakhat ah sawm hi bochan ngah lo, zakhat ah zakhat bochan hau. Khual ka tlawnnak kong tete khan ding tam tuk ka nei. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih an lam a tluanter lai ti. Rian ṭuan zongah Bawipa ṭuan ṭi hau, innchung zongah lai um ṭi hau, motor mong zong um ṭi peng hau. Fale cawnpiak zong amah hi si hau, zei kan tuah poah Bawipa hi si pau. Ih zongah kan ihpi ti hau cu. Cu bantuk ka si caah motor hi ka mawng zungzal i Bawipa nih a ka ven ti ka theih peng. Cucaah i pah tiang sin ka phan kho lo. Pah dengmang cu warning a ka pek tawn ralinnak dingah. Kan nih prophet pawl nih timi cu nangmah an vengtu ding ah vancungmi pasarih an um peng an ka ti. Prophet pawl nih an ka chim le mu. Nak cu ruangah thaizing thawk in rian kan ṭuan zongah Bawipa hi ṭuan hau lai. Motor bong zongah Bawipa hi tlaih ṭi hau lai. Asinain a cheu cu nan ruat ve bak lo cu. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam tluan te lai. Zeicah van le vawlei keimah sermi si ti. A chung ummi minung vialte hna le thil ser vialte keimah kutchuak keimah ta nan si ti. Bawi minung i bochannak cun Bawipa i bochan ṭha deuh. Bawi i bochannak cun Pathian bochan ṭha deuh ti. Salm 118 relnak pasarih ah nan va le santlai lo ti hmanh na kan bochan i bochan ding a si maw si e hinak in nan val an petu hna nupi le an petu hna le val le vawlei sertu hi Pathian na biak tikah amah bochan nun nei tiang in bia law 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 ti si cu. Kannih cu kan lungre thei lawng in Bawipa Bawipa kan ti sawh cu aw. Zeiti mi Bawipa nih duh hnga mu? Zechiat khawh chung chiat ka thlacam mi paoh Bawipa nih ka let ti an let bal lo cu. Bawi i bochannak in Pathian bo i chan a ṭha deuh ti. Ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna ti. Zei ral nih dah kan kulh? Fale chim ngei lo ral, porhlawt ral, depression stress vialte. Tangka duhfah a diriam kho lomi duhfahnak. American phak zong i duhtling kho lomi. Inn ṭhapi neih ko zong i thinphan thlalau zawtnak neimi. Ral tampi hi AS an si lo. Gang an si lo. Mithmuh lo ral, mithmuh ral vialte hi Pathian nih kan himter khawh hna ti. Zeidang vialte nakin keimah bochan nun nan nei ahcun ti. Atu Bawipa nih a ka phakter i cucu ka phak bak Bawipa nih a ka zaangfah. Damter khotu Pathian sinah khin langhter a duh tawn i innchungkhar karah thlarau nan zaw tawn. Thinlung in nan zaw tawn. Taksa nan zaw tawn. Thlarau zawtnak cu thlarau lawng nih dam khawh, doctor nih an dam kho lo. Thlarau zawtnak cu hi ka fak rua tiah kai ṭhialmi, ka fak rua tiah kai ṭhialmi kaka mi piangthar mize ṭhalo cungah a tam khun. A hleice nu cungah an um tawn cu. Khual ka tlawnnak ah zei ka ti tawn? Mi piangthar, milam, ngaihthiam nun a nei lomi, toidor nun a nei lomi, ka bak in mi lung a fahtermi pawl kha nan tak chungah zawtnak pakhat ka a um hrimhrim lai nan mah tein rak check ti hna. A si tuk, a si tuk kan si bak viar ti si ko. An i phih lo, an i phih lo. Hika zong ah hin thinlung dam lomi nan um kho men, khuamuning dam lomi nan um kho men mu, thlarau zawmi nan um kho men. Bawipa na thinlung dihlak na kawl in au ahcun na zia na amah bel cu ze ṭhit hi kan thei lo. Ze ṭhit lo bakin thlacam piaknak dam lawnglawng kan duh. Kei nih ka ti mi cu kan in campiak ko lai nan dam ko lai nain Kan kal hnu ah nangmah le kam i zethin hau ve mi na thin lo ahcun na zaw ṭhan lai rak i ralring. Ei hlah kan timi neih cun na zaw ṭhan lai. Duh um bu hnga lo ti si. Curuangah Kanak khua i ve ah Kanan khua i a lai mipa a minu pakhat kong kan hmuh. Mathai ngan le nga me 22 ka mu. Ka fanu i ka zaangfah tuah a tlu i ti a tlu lengmang i ti. Olok chung in kan um ti fak bin au ti. Khuavang a chung a lut ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ka khan let lo. A zultu nih nih kha hna nih khan ra i hi nu hi kalter ko a kan zul lengmang lai i hna kan hnawh lai a kan au a kan au hnawh lengmang lai ti si. Jesuh nih cun zeiti a vun leh i Israel mi lak i a tlaumi tu sin lawng ah pei thla ka si ko cu tiah a ti. A thinlung ah Bawipa nih fak piin a ṭhet. Cu tikah minu cu a ra i a hmai ah khup ai bil i khup bil in a kun i Bawipa ka bawm ko tiah a ti. Phundang ka chim si ahcun na taksa thinlung thlarau damnak ca ding ah hin Pathian hmai ah kun cikcek a hau, islender hau, zachin hau. Na fanu na fapa thiang thlarau an co khawhnak ding ah khamnak an co khawhnak ding ah hin a cheu cu doctor fimnak hal hi kan ṭhawng tuk. Kan fale ca thiang thlarau kan thei lo. Nuncan ziaza dawh hal piak kan thei hna lo cu. Jesuh nih timi cu minu cu a no a sawh lo Jesuh hmai tuk a neih chin i a khup ai bile. Jesuh nih cun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo ee. Minu nih timi cu cucu a si taktak ko. Jesuh nih a van test ning a fak tuk. Thluachuah ram kan luh khawhnak ding ah hin mu taksa thinlung thlarau kan nupa fural kan dam khawhnak ding ah Khrihfabu kan damnak ding hin a kan test lengmang Bawipa nih. Cu tikah a timi cu minu nih cun cucu a si taktak ko ka bawm ko Bawipa sihmanhsehlaw bawi bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭilṭawt cu uico zong nih ei ve tawn ko hen pei ti a van ti tikah a chimmi bia nih Bawipa a lawmhter i minu zumhnak ṭhawng ngaingai mi si na ka bochan ning ka hmuh viar ka theih bak kan hmuh bak na duhnak cu tuahpiak si ti hika an i chawn ko nain a zawmi lam hlapi zawmi Bawipa nih damter ti zei thlai lo ti si ahcun Kalaymyo in zawtnak fak tuk a neimi nih thlacam an kan ca kan hei campiak kan a dam Rengkun ah thinlung zawtnak fak tukmi kha hikan kan hei campiak an dam suai khat Zidah hi ka chim duh ti si ahcun kan taksa kan thinlung a zawt tikah Bawipa i surrender i thinlung dihlak te Bawipa van kawl i zia kan ṭhin te kan dam cuahmah ti si. Damter khotu Pathian sinak hi a lamkip in langh a duh, langh a duh. Nan fale thlarau conak dingah an taksa thinlung thlarau damnak dingah hin Pathian ka zaangfah Kana minu nih na hmai khup ai bil i an nawl bantukin kan nawl ee. A niam bikmi uico dirhmun ai lak. Sal sinak i lak si law a rawl hi ul ve si law kan fanu kan fapa thlarau kan fanu kan fapa taksa Bawipa nih control ko hna hnga lo maw? Mu pianthar tiang lawng si loin toidor nun ngaihthiam nun nei tiang Bawipa kawl law Bawipa na lawmter na fale kong a phang duh hlah ṭau nei lak hna lai. A rian te ṭuan ve lai. Nangmah nih khin Pathian nih a ṭuan dingmi va ṭuan chih hnga lo cu. Cucaah hmailei ah fong usih law Khrihfa cawnpiaknak a hram i i domh kha hnulei kaltak usih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha fu usih. Santlai lomi rian kaltak kha a hram in domh ṭhan lengmang ti hlah usih. Cun Pathian zum zong kha a hram in thok ṭhan lengmang ti hlah usih ti. Van hon khamnak kong cawn peng cawn peng ti si lo cu. Hebrew an paruk hme pakhat ah santlai lomi mu vailamtah tang i hel peng ti si lo. Khamnak cu nan conak cu sau tuk cang si aw. Pennak ram a ru hau cang. Toidornak nei nan za cang, ngaihthiam nun nei nan za cang. Nun thianhlim nan za cang ti kha si cu. A tangah van chimmi cu tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi mithi thawhnak kong te hna, zungzal nunnak kong te hna hi a hram ah kan i hel lengmang awk si ti lo te. Piantharnak na sau tuk cang i khamnak tla maw tla lo ti hna buai peng. One and Trinity e buai peng. Kum thong ram i buai peng. An kan hal lengmang cu hi buai hlah u. An i lengmang i Jesuh min tipil ing mi nih sung an duh lo. Pa le fa le Thiang Thlarau min in tipil ing mi nih sung an duh lo. An i el sawsawh. Khamnak tlau timi zong mi piangthar, a tlau lo timi zong mi piangthar. An i el sawsawh, an i si peng. Kei nih ka timi cu atu i Bible carel na huam lo man i tuak deuh. Mi ngaihthiam na nei lo man man i tuak deuh. Chira si ka mi ṭha na pek lo hi. Vancung pennak hi pem lo ready viar na si lai thiang lo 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 zong a tuak lai lo. A cheu nih an ti ve i Jesuh min lawng in tipil ing mi cu hell an tla la ti khi si. Kei nih ka ti, Jesuh min in tipil ing mi zong khamnak an co ahcun van an kai ko lai. Pa le fa le Thiang Thlarau min in tipil ing mi zong na hrin ṭha lo na tla tho ko lai. Na hrin na kai na hrin na kai tho ko lai. Khamnak tlau timi zong kha an an Thiang Thlarau nih ton cun kai ko lai cu fiang ko cu. Kan i el mi Satan dinak lawng te. Vancung pennak tu kawl ko sih. Kutchuannak kong te na chuang ko mi chuang ko na seh. I soisel hau lo. Kan u le kan pa le ni el le ka ngeih tawn le ah mah hi vancung pennak an pem ṭung lo ka timi tampi. Siapa pakhat nih cun UPC pawl cu vampang tiang lawng kai la ti vancung tiang kai la lo ti. Kha bantuk chim ding si lo phung si lo. A chimtu pa kha sual ka phawt si loin amah hmuh ning a chim ko caah mu. Van Bible kan zoh te khan si lo. A ngai din khamnak tlau timi zong hi mu an piangthar cu. Jesuh nih khamnak amru a kan cawnpiakmi an fial lo bia si ko cu. An min chim cu ṭha lo le mu. A ngaingai ti ahcun ku le ka nau hna, nannih sinah cun thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim bantuk cun ka chim kho rih lo. A zumhnak Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi hna sin bantuk lawng ka chim khawh. Nannih cu hnuk in cawm nan herh ko rih. Rawl hak pek nan cu rih lo nan cu rih lo caah kan pe rih hna lo. Cucaah a salah a cun atu tiang hmanh nan cu rih lo ee ti. Korin kuat khat a ngan pathum hi pakhat ah Thlarau nih a hruaimi hna ngaihthiam nun toidor nun a neimi hna bantuk in cun chim awk nan har rih te. A tangah chimmi cu ka nih van tlinter. Hi vawlei cung mi bantukin pei nan um ko rih cu. Pakhat le pakhat nan i hnah chuah ti. Mi piangthar hnah chuah kan neih ning. Pakhat le pakhat nan i sik tikah hin nannih cu hi vawlei mi nan si le hi vawlei ningin nan nunning a si ti kha a lang ko lo maw ti. Piantharnak hna kum 20 le kum 10 cangmi nih cun ngaihthiam nun nih nan za cang lo maw? Toidor nun nih nan za lo maw? Rawl hak timi tutan kan cawn ding hi a zate rawl hak si lai aw. Nanmah duh ning si lai lo. Rawl hak. A tangah chim ṭhanmi ti nannih cu Hebrew ngan panga hmele ka dah nannih cu saza hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawnpiak nak hmasa bik chimtu saza kha nan herh rih. Rawl taktak ei nan cu cang. Sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding rih. Rawl cawhnuk ṭheo a ding rihmi cu ngakchia an si ko rih i a hmaan le hmaan lo a hngal rih hngalhnak ngei lomi an si. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa lawng nih an ei khawh. Annih cu chia thleidan khawhnak neimi an si ti. Chim duhmi cu hi kan kan nu le kan pa hna hi nan piantharnak kum 20 le kum 10 va si cang si kaw nupi le ca tal ah cun zohchun awk tlak si na za cang lo maw? Nu zong nan fale ca tal ah cun saza ṭha si nan za cang lo maw? Ngaihthiam nun nan neimi nan fale nih hmuh za cang lo maw? Toidor nun nan neimi pekchanh nun nan neimi a za cang lo maw? Atu tiang nan thil a tawi rih. Nan i siri hna chuahnak nan neimi hi cawhnuk ṭheo dingmi bantuk vancung thil vawlei thil a hmunmi hmun lomi thil cia nan thleidan khawh bal lo. Vancung thil a hmumi hna cu thuhmi lungvar a pemhmi hna hi mah kar kalak hui in an nung bal lo. Pathian caan thluak an sian an caan an pek dih. Tangka an sian dih. Pathian nih vancung in an hal lomi zong pek peng ve hna. A le peng ti cu. Kha caan kha van tlikpi hau ca khan ti ka van ka van lanhtak pah lai hnu ah zong ka chim phan te ko lai. Cu an chim ṭhanmi cu Farasi mi mitcaw hna hrai chung ummi thil cu then hmasa u law cucun pei a lenglei zong a thian lai cu. Phungbia cawnpiaktu sala hna Farasi mi hna nan ca ngaihchia va si dah. Midepde hna sarang thupi thlan bantuk nan si. Lenglei cun aa dawh ko sihmanhsehlaw a chung cu mithiruh le a thumi a khat ti. Pulpit cungah necktie sui te bia vialte lim hi ol ko lai. Na chungah ngaihthiam na um ṭung lo, toidon na um ṭung lo, keimah ti nak peng ko hi. Mi huat nun pe khat hi na chung a thu hi ta. Na chung lei kha dam hmasa selaw cun pei ai daw tukmi mi ngeih ngaihthiam nun cu an hmuh lai cu. Ai daw tukmi toidor nun cu an hmuh lai cu. Keimah chambau ti cu an hmuh lai cu. Atu cu kan zia ṭhat lonak dah ti lo cawn ding um ṭung lo. Nu le pa zong. Na chung lei ah hin Bawipa lawmhter law ai dawh tukmi hong lang lai ee. A tlai lai, a thlum lai ee ti si. Pathian kha na kawl i lian ngan lian ngan bik kha na kawl i nangmah cu na din i na na thian i na din ahcun ti. Lian ngan bik Pathian kan kawl kan biaknak hin ding tiang thiang tiang mi huat nun nei lo tiang toidor nun nei tiang in na kawl ahcun a ti. Na caah Bawipa ai hlau hrimhrim lai, a cawlcang lai ti. Nai tinhmi a dingmi kha tlinter lai ti. Pathian zaangfahnak thawng kan mi pawl hi mi ngaihchiatter kan duh lo. Thawngṭha bia kan chimnak Khrihfabu ah pastor te ngaihchiat kan duh lo, Khrihfa pa ngaihchiat kan duh lo, aho hmanh an ngaihchiatter kan duh lo. Nem tein ṭha tein kan chim i Bawipa nih khuaruahhar thil a tuah ṭhiṭhiam. Hro khi khi a ka pe ve lo Bawipa nih. Sia Cung Hnin nih timi cu Sia Chum Australia kan Khrihfabu kan sawmmi hna tam tuk te a tlang kawmtu ding a Bawipa nih an sawm ti cu. A cheumi tampi kan sawmmi hna an cawnpiaknak ṭha ko. Bawipa nih hman ko nan an kal khawh ka pastor le Khrihfa pa kan thin a phang ti. Kan i ceih dih ti kan lungzawtnak neih kan i tim ti cu. Nang hi a piangthar rua lo kan timi zong an i lawm dih piangthar vialte nih nun an thiam. Upa vialte Khrihfa eh, pastor kan thinlung hi ti bantukin mu a dai ti cu. Bawipa nih an dawt ee. Aw vancung pennak cu pei si cu. Bawipa nih kan zaangfah ca kha zong ka tete khan ding a tampi mu khan ding tampi. Cucaah innchungkhar khar Satan a penmi hna nu le va dawt thiam lo tukmi hell tla dingmi maw a phunphun vialte hna siamrep pennak chungah mi tampi lu ding kan i tinhmi si caah tangka kan kawl lo minṭhatnak kan kawl lo cungṭhut kan i tim lo kei le bang cu minthen ka duh lo member a thongthong nih an kan sawm caan um ve ko seh poi lo sal sinak innchung a bimi te i mu nu le va ai tem tawn tukmi phoih piak zuding pa vancung kai ter khi kan tuah ko sa ko ka ti lengmang cu kan i tinhmi bawipa nih theih ca atu le bang cu mu voi tampi ka chim ngeih nuam lo nain ka nupi le ka fale a tlawn kei tlawn hna ka khin zarh khat rit cang kai met lo atu zong nan mah dih khawh hin ka va tlung le zan khat te ka riak lai khin ta lai ka kal ṭhan lai khi bantuk bawipa nih kan zaangfah cu pulpit te hna kan rak uar ngai cu a si lo na pulpit hi nan inn chung si hmasa seh na rianṭuannak si hmasa seh cu hnu ah na rianṭuannak le pulpi inn chung in na awn ta pulpit cungah theipar tampi tla lai cu khi kan rak pem lo ca si cu keimah hrim zong ka rak si cu atu cu kan inn chung khi pulpit ah ka tuah hmasat inn ah khan ka tuah hmasat rian ka kalnak ka tuah hmasat tikah cun pulpit kha a rak ra thluahmah tin kan i tinhmi a dingmi kha a tlinter lai cun naa thawknak cu hme te hmanh selaw na donghnak ngan lai ti hika nu le pa hna forh kan duhmi cu sertu Pathian American dollar an tongtertu Pathian motor truck an cittertu Pathian a nawl ngai law lawmter law pianthar tiang lawng si loin Pathian biathli thei tiang mi thlacam i dam tiang lawng si loin Pathian hman tiang lawng si loin ding tiang fel tiang ngaihthiam nun toidor nun Bawipa nawl ngai tiang kawl law nai thoknak te hni man selaw mirang holh ka thiam lo ti hlah na fale mirang holh an buai lo computer an buai lo hi nai million ngana ka ser hna lai mirang pawl man in zohcho ding ka ser hna lai nan i thoknak hmi man selaw thluachuah vialte an petu hna Pathian nan ka lawmhter ahcun nan fale chan million ngan ah kan ser hna la kei cu ka zumh bak kai nunpi bak ngakchia cu rocotu a si zongah a pa nih ro pek phung si lo te zeitik dah a pek puitling a si tikah Galati a ngan pali mi pakhat ah tanglei kan zoh tikah atu a vancung nan zoh hna i thluachuah pe ning law ai phor lo lai ti in the an pe lai lo atu ah thluachuah an pekmi ti hmanh nih Bawipa a lawmhter lo ahcun hi thluachuah an pekmi nih Bawipa hmai a kilven na thiam rih lo ahcun in rumter selaw mi zei na rel lai lo zohhmanh kan ram ah rum kan i ziak lo hi Hakha Thlantlang na hmu ko lo maw van rum le cangka i mei a nge nei colh i phalot colh lunglen colh motor American zong a lianpi van cawk i lunglen colh inn kum 30 sa cho cawk i lunglen colh a si lo kun deuh kun deuh rum deuh deuh kun deuh deuh Pathian nih hman deuh deuh kun deuh deuh ngaihthiam nun nei deuh deuh mi nih ti lai ani cu a cawnnak zong a sang A fim zong a fim ai toi dor pe chan nun nei ngei thiam nun nei a rum kan timi a rum awk hrim si. Hi bantuk cawnnak sami kan herh na ti si lai cu. Nangmah level te na fim ve zong na cawn ve lo zongah nangmah level te ti khomi si ve lai zum la kei zong ka si ve lai. Rocotu cu ngakchia si chung pek si lo. Vancung rumnak vawlei rumnak taktak timi zirong dah mi piangthar nih kan co khawh lo. Kan pa van uk te nan co maw co mi te Billy Graham zungki cu vawlei cung than co maw co. Kei zong ka co ve ko lai. Keimah level in. Bawipa nih a zoh hna tikah ai phorhlaw ti lai lo. Ka hmai kun peng lai. A neimi vialte keimah ca hman cang lai ai toidor tuk cang. Pekchan nun a nei tuk cang, ngaihthiam nun a nei, thinlung a thiang, sual a hua tuk cang. Vancung kotka nun piak lai, vawlei kotka nun piak lai. Thluachuah timi amah te lut lai. A lut deuh deuh lai, Pathian ca na sian deuh deuh lai, a lut deuh deuh lai, a dong ti lai lo. Na te chin fapar chan thum chan li chan tampi ti a tlung. Zingti Bible nih kum thong khat tiang ka tlunter lai ti. Asinain pa le a ka huatu le ṭhatlonak tuahtu hna cu an fale le an tule kha chan thum chan li tiang dan ka tat hna lai ti. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah tlakmi khua cu hmanh phen kho lo ti. Mai voi tampi ka chim te lai. Tlang cungah tlakmi cu hor zong in lang, nelrawn zong in lang. Na rianṭuannak ah Khrihfa ṭha vancung pennak a pemtu na simi kha na bawi zong nih a hmuh lai, minak pa zong nih hmuh lai. Mirang pa zong nih hmuh lai. Inn chungah na va nih hmuh lai, na nupi nih hmuh lai, Khrihfabu an hmuh lai. Rianṭuannak an hmuh lai. Atu cu kan zichimnak lawng pei hmuh ko lai cu. Ziruangah vancung pennak kan pemh lo, ngaihthiam nun kan nei lo. Kan ziachia kan thintawi. Laimi le bang cu pat thintawi kan tam tuk cu aw. Nu zong hi ka American ram ah cun rian nan ṭuan pa nan ṭuan ve. Hi a pel tein nan si cang cu. Thin sau te hna Bawipa hal peng hau cu aw. Toidor pakhat lawng hna sau tuk kan kawl cu aw. Mu ngaihthiam nun hna sau tuk kan kawl mi kan van comi do nan hmai kan chimmi si ko cu. Atu ah perfect kan si kan ti lo zakhat 90 80 mu kan phan lo. Cucaah vancung pennak chung i luh awk ah hin harnak tampi zumtu campuai nan phit hau ee. Ahodah rian ṭuan lo pin inn man be rian ṭuan lo pin inn man bill nan pe kho lai lo. Vancung pennak i luh i taksa a dam thinlung a dam sining i lungtlin taktak nu le va palnak i ngaihthiam i dawt cikcek fanu vapa van pian thar quality bantuk pei thlum cu pum a dam thinlung a dam hmuh ning a dam tuk kan hnu lei in kan zoh Pathian sunparnak kan hmuh kan hmai lei in zoh kan hmuh kan aw an theih damnak kan hmuh kan lamnak man nih thluachuah an hmuh chim thiam rel thiam ke va siselaw mi vialte nih kan co cang lai maw lo maw kan body kan thinlung kan a kan control i Bawipa nawl kan ngaih cun na kalnak tiah Bawipa thluachuah lang thluahmah ko lai tuchun ah Bawipa nih kan zaangfai 12 van ting cang van ka ngaithiam law vancung pennak chung luh awk ah hin harsatnak tampi nan ton a hau timi cawnpiaknak hi a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu nan zate cungah le hong kho ve lomi le hika unau vialte nan cungah hin ai rawk kho ti lo ding Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.